je kuu jamaa be jee maŋ taa noo because wandi moolu yaa meŋ be jee ka lafi ŋa copy and paste approach n ko le ke. Meŋ be jee ŋa taa ŋa sika ŋa laa n na bankoo kaŋ buk. N ko by force taa jee. Ɲiŋ ne a saabu masiibo jamaa be ke kaŋ, hani na radio ka taa ɲaameŋ, na GRTS, na television ka taa ɲaameŋ, ɲiŋ bee moolu ti, kaari doolu ka ali fanaŋ ŋa a je. You don't never, i maŋ sii ye miira. I ye a je ko to what extent this is applicable in my own case. Muŋ ne mu difference ti, what is the contextual difference, what is the social, you know, I mean, the socio-economical difference between my context and this context? Moolu buka wo jiibee, i ye kuwo taa i ye a sika sika la, i ye a busi de kuwo la. Ɲiŋ ne a saabu na kuu jamaa be jee ka kodoo bundi kuŋ ne m buka succeed noo paa. Wo le mu tooɲaa ti, a baraka baake Aliou. Bituŋ saayiŋ doroŋ baadiŋolu, m be telefonoo yele la le, gambiyankoolu.kibaaroo, wo le mu n na Skype ti. Bii n na Facebook ye problemoo soto, jee niŋ jee n na appoo ɲiŋ, a ka a faŋ close le. So, wo kamma la n ka tu la bo la le ŋa finti naŋ. Bari saayiŋ a fele ŋa gadgetoo ɲiŋ faliŋ, ŋa a miira saayiŋ de, a be fisiyaa la le domandiŋ. So, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be lamoyi kaŋ, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i lafita ka feŋ lafaa ɲiŋ topicoo kaŋ be miŋ kaŋ. Because no, most of the time, niŋ musoo maa de cewolu dammaa le ka naa, I don't think it's fair. Lafita i fanaŋ na perspective moo la kuwo ɲiŋ. Wo le mu tooɲaa ti, sako musoolu minnu ye a loŋ ko i be lamoyiroo la, aniŋ minnu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo la, ali fanaŋ se kumandiroo ke, ɲiŋ kamma la m be kuwo miŋ kacaa kaŋ, bayiri ɲiŋ mu bee kuwo le ti, m bee ka culluku ɲiŋ ne la. So a be kummaayaa la ŋa alitolu fanaŋ taa moyi. Na fenkoo ɲiŋ, na Skype mu gambiyankoolu.kibaaroo le ti, wo le mu na Skype ti. Bari Aliou, ŋa a miira ŋa moo foloo soto jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko a be duŋ kuwo to, bari a fele a maŋ duŋ naŋ fo, ok. Ŋa moo soto le miŋ dunta saayiŋ. Salaamu aleykum, Mr Ceesay. Mr Ceesay, radio miŋ be i kooma, wo radio faa baŋ. I la Facebookoo ɲiŋ talaa walla i ye a faa. Haa, haa. Ok, ok. Ok, bisimilaahi, bisimilaahi programoo to. Yes, ali be ɲaadii? M be jaŋ doroŋ, alhamdulillahi. Kontoŋ. Tana wo tana nte. Pa Modou, m be ali kontoŋ na niŋ Aliou SK Manjang, ŋa a miira ate mu ali la client baa le ti de, bari bituŋ. Haa. Ali ye point doo samba naŋ jaŋ. Nte na miiroo ye feŋ dii n na jaŋ miŋ ye a loŋ ko, m maŋ a loŋ fo a niŋ ali la kacaa bi taa noo la le baŋ. Carry on, bisimilla. Haa. Wo le mu ɲiŋ ti ko, because ntelu minnu be taama dulaa jaŋ. Ok, ŋa koroosiroo ke jee because doolu bi jee, i buka doloo miŋ, doolu bi jee, i buka ɲaamoo saba, i buka ɲaamoo waafi, i buka feŋ ke. Yoo, doolu bi jee, i ka ɲaamoo waafi, i ka ɲaamoo saba, i ka doloo miŋ, i ye a je le. So, but, ok, i naata naa, i ye sunkutoo soto, i la wo sunkutoo. Haa de. A taata a ye kayitoo dii i la. A tara i nene maŋ ɲaamoo waafi, i nene maŋ ɲaamoo saba, i nene maŋ doloo miŋ. I la sunkutoo ɲiŋ wo le kayitoo dii i la feeyaa kono. Haa. I niŋ i diŋo. Haa. So, saayiŋ i la wo kayitoo, i ye dookuwo ke wo la. Haa de. So, i la wo dookuu naafuloo, saayiŋ wo kuwo be ɲaadii le? Aliou, Aliou, ŋa a miira m be wo samba la diinoo niŋ taraɲaalu to, bari saayiŋ. That's not conclusive. A maŋ ke meŋ fo ko le. Wo le mu, wo le mu. Bari i ye a loŋ ne, biriŋ i ye a fo ko i ye sunkutoo soto. Haa. A maŋ ke ko i ye a dammaa faa sa ko niŋ misilimeyaa la jeeroo le, meŋ ke ka a maŋ ke fuuti siloo ti. Haa. Bari i ye a loŋ saayiŋ ite ŋa society la fannaa la duŋ. Bari sunkutu sotoo kay Gambia. Yes, Gambia, it becomes like a norm now. In fact, you know, ka musoo soto miŋ ye a loŋ ko i niŋ a be taama la, niŋ musoo soto jee, a maŋ ke fututu musoo, i niŋ a be buŋ kono. Hani a be baamaa walla i faamaa, i ka a je le ko i la saama la baamaa, buka ke, bari wo maŋ a tinna ko a beteyaata. Haa, haa. So, ɲiŋ mu taa wo feŋ ne miŋ ye a loŋ ko that's the reality we have to acknowledge. I ye a ke wo, i maŋ a ke wo, saayiŋ ko wo le, that's the reality. So, i ye kuwo doo ke ko ɲaamoo kuwo niŋ fenkoo, you know, i ka be jumila saki kaŋ. Yoo, bari niŋ i buka naa wolu bee ke, bari i naata naa kayitoo soto wo la wo feeyaa kono, because i la diŋo le soto, wo diŋo wo le ye kayitoo dii ite la. Haa. So, ndi wo feeyaa wo le ye kayitoo dii ite la. Ndi ite be dookuwo la wo kayitoo le ke i la family balundi a la. So, wo naafuloo be ɲaadii le? Nte ka wo le ɲiniŋ. Ya Ustaz Aliou, Aliou Adamu de, i ye a loŋ a ye i moyi jaŋ ne i be Alkuraanoo quote la, so. Ani i ye a loŋ, ŋa domandiŋ maalu maŋ ɲiŋ bee to. Ok, Mr. Ceesay. Mr. Ceesay, ŋa i la ɲiŋ question o copy le, so araba luŋo m be a dii la Imam Janneh le la, a si a jaabi i ye diinoo niŋ tara ɲaato, i ye a moyi. Exactly, yeah. Ok, all right. A baraka baake, a baraka, a baraka, a baraka. Ala baraka, ala baraka. Ok, thank you, thank you. Aliou, a ye muta ustaas le ti, wo le ye a tinna a la faaloo niŋ wo kodoo ɲiŋ be ɲaadii le. So, bari jee kumaata le. Aliou, kala, am asa tal bolle de, nka domandiŋ commence jee le, no, hani na ko, i ye a loŋ moo niŋ i la loo dulaa le, so ko, so moo doolu, moolu ye meŋ, doo ye meŋ loŋ, wolu wo diyaa la. So, tuma doo niŋ ntolu diyaata ite ma, n kana feŋ fo m maŋ ɲaŋ na meŋ fo la. Wo le mu. Bituŋ baadiŋolu, ŋa telefonoo yele le, moo wo moo ye a loŋ ko i lafita kumandiroo ke la, m be ɲiŋ miŋ fo kaŋ. Maarii fanaŋ si kumandiroo ke noo le, i be n kumandi la daamiŋ wo le mu gambiyankoolu.kibaaroo, gambiyankoolu.kibaaroo. Aliou, bituŋ, janniŋ m be kumandiroo ke la, ŋa a loŋ, m si continuer kacaa to, n danta daamiŋ wo le mu Western world ka polygamy jiibee noo ɲaadii le. Bayiri jaŋ niŋ i naata a jiibee i la luwaalu to faŋ a maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ i be a ke la misaali fee, i be a je la ko, musu kiliŋ, mansakundaa be wo le recognize la. Musu doo mansakundaa i be wo nuu la le, mansakundaa wo te wo recognize la. Bari saayiŋ ŋa naa jiibee, bayiri ntolu faŋo la bankoo kaŋ, ŋa naa ɲiŋ dulaa doo to jiibee. Bayiri niŋ i naata a jiibee, niŋ ŋa musoolu futuu, musoolu ɲanta kaaɲaŋ na, musoolu ɲanta kaaɲaŋ na le. A maŋ ke ko doo le ɲanta tara la doo ye santo la, doo le ɲanta doo ye santo la. Anduŋ ŋa a jiibee le Yaya Jammeh la leadership kono, a ye miŋ tandi moolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko through a la vice president o, ate maŋ lafi polygamy kuwo la. Bari n naata Yaya faŋo je la a be polygamy ke kaŋ. Misaali fee, n na president doo miŋ bota jee, Sir Dawda Kairaba Jawara, musu fula le be a bulu. Yaya Jammeh, musu kiliŋ ne be a bulu, jamaa baa le be a bulu kulloo kono, moolu maŋ minnu loŋ. I ye a je. So, niŋ i naata Adama Barrow jiibee, musu fula le be a bulu. Bari ŋa musoolu fanaŋ na ɲiŋ concept ŋa a jiibee. For example, Jawara, Lady Chillen le mu first lady ti. Wo le ka taa state function na niŋ anything, bari i ka a je ko Njeme wo bi jee le. Bari wo le musu ke, wo Njeme bi jee le, wo mu housewife le ti. Yoo, Yaya Jammeh naata kabiriŋ a ye Halima Sallah futuu, a faŋo la press release o to a ye ɲiŋ ne fo ko Halima Sallah te ke la first lady ti, a te any public function attend na. A bee be ke la Zainab le ti. Yoo, a fele n futata naŋ the Third Republic misaali fee Adama Barrow, ŋa a je le ko a la musu kiliŋ wo le bi jee miŋ ye a loŋ ko wo le mu first lady ti. Moo bee ka wo le je, moo bee ka wo le moyi. Bari musu doo bi jee miŋ ye a loŋ ko wo be maaboriŋ ne, moo buka wo moyi, wo buka any public function ke. So, i ye a miira polygamy misaali fee, niŋ a naata fo a futata leadership la, ɲiŋ siifaalu, i ye a miira wo, a maŋ ke one of the factors ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko musoolu ka a je ko keelu maŋ feeyaa? I mean, paa, i ye a loŋ ɲiŋ kuu fula be, ɲiŋ kuu fula dunta ɲiŋ dulaa. So saayiŋ ɲiŋ mu state affairs le sabu na kuu doo ka be dendiŋ bankoo la. Bankoo la, haa. I ye feŋ sabu na ka be dendiŋ diinoo la walla aadoo. Haa. So niŋ wolu fuloolu benta, a be saayiŋ moo ɲanta a jiibee, i si ɲanta noo la i jiibee le. Yoo. Because niŋ i ye a je ŋa jee fo, niŋ i ye a je ŋa jee coodi, moolu ka jee fanaŋ, moolu ka ɲiŋ dulaa fo baake le de, ka a tandi ko it's not fair puru musu kiliŋ ka kuwo doolu ke, musu doo buka doolu ke. A be ko le ko misaali fee, moolu minnu ye a loŋ ko i bee be Gambia. Bari i be dookuwo la Banjul ne misaali fee, i ye musoo soto Banjul, walla i ye musoo soto Serekunda. Bari i ye musu doo soto Jarra, walla i ye musu doo soto Bolong kono. Ɲiŋ musu doo kari niŋ kari le i ka futa ate yaa. Ɲiŋ doo niŋ wo le be sabatiriŋ. I ye a loŋ wolu fanaŋ be keeriŋ ne. Hold on, na fonko le faata n bulu, na, i la Facebook o. Na Facebook o faata, fa la la, ma la. Bii wo de, maa loŋ muŋ ne, bii Facebook ka m bondi jee le. Ŋa a miira ŋa ɲiŋ polygamy kuwo miŋ maa teŋ. Mark Zuckerberg maŋ lafi ŋa moolu sensitize, you know. Ŋa kumoo start ɲaamiŋ teŋ, ŋa a miira wo le ite faŋo joloŋ, Jaarankoo i maŋ lafi ka jee fo. You know. Bari fo n se jee fo de. Kuu fula laata ɲoo kaŋ ɲiŋ dulaa to, you know, state affairs be jee aniŋ konko ɲiŋ to. So I don't know muŋ ne a noti when it comes to, how they call it, when it comes to ɲiŋ first lady and second lady. M be a loŋ looriŋ, you know, and a buŋo constitution to a maŋ tara jee, because last time ŋa meŋ kalamuta wo le ɲiŋ ti ko, tuma jaŋ i ye a ɲininkaa ko why, in fact, you know, I mean, the first lady should have her own office, wo le ka feŋolu taa keeta ke allocate a ye. So i ye a ɲininkaa, so ka meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko, meŋ hani first lady faŋo, a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a specify n na constitution to. So maybe through administrative work le ye wolu dulaa i ye create. Yoo, wo fo saayiŋ, you know, Adama Barrow a be ke la kaŋ feŋ ti meŋ ye a loŋ ko illegal pour a ye musu fula taa, a ye i bee recognize as first lady, second lady. I don't know what is the implication of that. Bari ŋa a tara ko Jawara ye a ke noo, even though n na constitution o falenta, bari ŋa a tara ko n na constitution kono feŋ te jee meŋ ka wo siifaa ɲiŋ taa ka a fo, then ŋa a je ko a maŋ ɲaŋ na ke la problem ti, aniŋ a si tara a ye i bee taa, a ye i bee samba noo naŋ. Bari Adama maŋ wo ke, walla, you know, moo koteŋ maŋ wo ke, wo maŋ ɲaŋ, wo mu Adama Barrow la kuwo dammaa ti, wo maŋ ɲaŋ na kuwo ɲiŋ tara ka a generalize. N si a fo noo ko wo mu kuu kiliŋ ne ti kuwolu kono meŋ ye a loŋ ko, kuma noŋ saŋ ko moolu ye a je ko, you know, musu kewolu buka tara musoolu dammaa teema. So, but a la ɲiŋ kewo fo a be looriŋ legal fonkoolu be jee la ka loori luwaa le kaŋ, walla fo a la jeeriɲaa le wo ti, walla fo musoo faŋo lafita wo ɲaa, musu fulanjaŋo a maŋ lafi fonko la baŋ, I don't know. So, wo mu kuu le ko moo ɲanta hakiloo tu la baŋ niŋ i be a diyaamu la kuwo ɲiŋ na. Bari moo kiliŋo ye a ke, wo maŋ ɲaŋ na a tinna ko a ɲanta, moo bee a ɲanta, comme ça, niŋ nte jenketa n na musu fuloolu teema, wo maŋ ɲaŋ na a saabu la ko Adama yere ndi feŋ ka fanaŋ be jenke la i teema, faa fanaŋ be jenke la i teema. Walla nte ŋa tilimbaliyaa meŋ ke, faa fanaŋ be wo le ke la. Sometimes wo le ka moolu feŋ ka, n ka a start le doroŋ ko, niŋ ka moo bee mu feŋ ka kiliŋ ne, ka a fo ka moo bee mu peinture kiliŋ, moo bee mu peinture kiliŋ ne. Bari moo ɲiŋ ke doo fanaŋ be ɲaa. Aliou, niŋ i naata a jiibee, misaali fee, n na ɲaatonkoolu, bayiri m bee agree ta ɲiŋ na ko, m maŋ a fo Gambia is an Islamic state, bari agreement bi jee le ko 95% of Gambians ntolu mu misilimoolu le ti, for example. So i be a je la ko, n na ɲaatonkoolu ɲanta ke la role model le ti, ka a jiibee ko futuwo la institution, a ɲanta ke la ɲaamiŋ, ka jee taa misaali fee, ka jee satisfy. For example, musoolu be point soto la jaŋ, misaali fee musoo si a fo ko, nte te moo laa la n kaŋ, kaatu ko niŋ n keemaa keta president ti, n naata moo laa n kaŋ, nte be ke la musu keebaa le ti, n te ke la first lady ti. So, wolu fanaŋ si tara jee le. A be ko le ko, alimaamoo miŋ ka a fo a la taaliboolu ye ko, maaɲoo ɲinoo mu arijana taa le be maaɲoo ɲinoo bala, for example. I ye a loŋ, fo imaamu doolu fanaŋ bi jee, niŋ i be looriŋ i la ntoori labaɲoolu bala, i ka a je le faŋ ko, i ka i seyi mo saabu. No, maaɲoo kendoo niŋ i ye a soto, siimaayaa le bi jee, anduŋ siimaayaa duŋ, arijana duŋo le be wo to. Anduŋ, komi n ka miŋ fo to, i ye a loŋ, m bee ŋa a loŋ ne ko, anduŋ kiliyaa maŋ naa musoo niŋ kee dammaa la, jamaa jamaa bi jee n ka a sutuyandi musoo le la baake. I ye a understand, n ka a je le ko, ok, musoolu niŋ i ye a je i ka ɲiŋ sonkoo ke i la futuu dulaalu to, tuma doo bi jee kiiliyaa le ye a saabu, bari keelu fanaŋ ka kiiliyaa le. Bari ŋa a miira kuwo doolu bi jee fanaŋ, jeelu ɲanta ka korosi le kendeke faŋo. Because niŋ i naata a jiibee, ok, n ko mansakeelu, ŋa state nakindi wolu bala, moo si wo faham noo domondiŋ. Bari komi n ka ɲiŋ fannaa miŋ fo teŋ misaali fee, moolu be Gambia, ite ye koridaa soto, i ye koridaa soto Serekunda. I be dookuwo la jee, i bota naŋ Jaara walla i bota naŋ dulaa doo to. So bari, i ye i baamaa tu wo saatee to jana le. I ye naa i ye musoo ɲini, i ye a tu i baamaa bulu jee. Bari ite niŋ ɲiŋ musu doo, atelu le ka kuwo bee ke. So niŋ i ye a je i taata wo dulaa to, a munta i suulata i baamaa la i taata. Kaatu ko i baamaa la kuwo le ye a saabu i ye musoo ɲini, i ye a tu i baamaa koto puru musoo ɲiŋ ye i baamaa dookuu, a ye dookuu i baamaa ye. Bari wo maŋ ke hani jee faŋo ti, i ka a je ko faŋ jaŋ, moo doolu be tubaabu duu jaŋ, i baamaalu le pressureoo laa i kaŋ ka a tara jee ko musoo ɲini. Itolu musoolu be i bulu jaŋ, i ye musoolu ɲini Gambia, hani i ye a loŋ ko itolu te seyi la Gambia ka taa ka sii jee. Bari muŋ ne mu, kaatu ko i lafita le ka i baamaaɲolu satisfy, ɲiŋ ne ye a saabu i ye musoo ɲini i ye a sindi wolu koto. So wo siifaalu, Aliou, i ye a miira wo fanaŋ is fair to women, for example? Well, I mean, moo kewo maŋ ɲaŋ na musoo ɲini la ka a fo ko a ye taa dookuwo ke n baamaa ye. I mean, wo maŋ ɲaŋ na ke la ko, because Niŋ a be a ɲaama, you know, in ideal case, musoo niŋ keo be ɲaŋ tara siiriŋ ɲoo kaŋ. Ɲoo kaŋ. Okay, so niŋ a be musoo ɲiŋ taa, i ye a taa, i ye a ɲini, you know, I mean, i ye a loŋ ko i niŋ a tarata ɲoo kaŋ, walla i be feŋ ke la a la puru naŋ wo nuŋ ko kambaa maŋ a satisfy, i be musoolu tooɲaa la at the end of the day, walla i niŋ musu doo be ɲoo kaŋ, i be taa ɲini dulaa to waatoo meŋ na i maŋ a loŋ. So ŋa a miira another way, anytime we should not, maŋ ɲaŋ na kuwo miira ka a fo ɲiŋ ne walla ɲiŋ doo. Ɲiŋ te, haa. Haa, kuu doolu be teema le. You know, the one solution can be mbindaanoo taa i ye a ɲini a ye. Haa. I ye dookuulaa taa i ye a taa i ye a ɲini a ye, meŋ ye a loŋ ko a be a maakoyi la saayiŋ, in that case, baamaa lafita meŋ na, you know, a fele a ye wo soto. Bari yaa, sometimes baamaa doolu fanaŋ be jee, wolu fanaŋ believe na ka a fo n ɲanta bita musoo soto la meŋ ye a loŋ ko a be n koto. So, wolu fanaŋ ka wo miira siifaa la, because wolu ye a je ko, okay, bita musoo, dinkewo nafaa meŋ, wo le ka bita musoo ɲiŋ taa soto. Haa. A ye dama, meŋ be keeriŋ miira ɲaalu falinta la, aniŋ moolu la jeeri ɲaa fanaŋ saayiŋ be tumoo meŋ to teŋ. I bi naa tara ko saayiŋ dindiŋolu, dindiŋ musu le walla kee, kana fee niŋ kee ɲiŋ tara ɲoo kono, niŋ i maŋ tara ɲoo kono, i ka i batandi le. Wolu telephone bambali le, aniŋ fonko, aniŋ kuu jamaa. Bari meeroolu wolu, tuma doolu ka a je ko, well, I mean, wo maŋ ke feŋ na ka necessary to impact. Kuwo doo be jee, ite be wo ke la i la musoo, walla i be musu maa la ɲaamiŋ, wo be a je la ko, you know, kunta ite la walla kala te ite la. Because itelu maŋ tara wo la walla i maŋ wo siifaa kono. So maybe puru i niŋ, puru wo le understand maŋ koleyaa baake, bari too be, you know, ite keo meŋ ye a loŋ ko itelu be kuwo ke la, i si baamaa understand ndi ka a je ko a maŋ jara musoo taa ŋa a ɲini ŋa a sindi i koto. If you think there is no need for it, kaatu ŋa musoo taa ŋa a ɲini a ye baamaa maakoyi, ite be siiriŋ kala doo la, maybe i ye musoo tooɲaa la wo la le. Meŋ kummaayaata doroŋ, moo ɲini meŋ ka a si baamaa taa saama, because the ultimate goal wo le ka baamaa taa ka a maakoyi. So you just look at the end, not the means. You know, I mean, i si a ke niŋ kuu si fanaŋ no, okay. But not necessarily ka a ɲini musoo taa la, i be a ɲini la jee. I don't think that is justifiable because niŋ i ye musoo taa la, i be a toora la, because ite ɲiŋ ɲini ko la, a ye baamaa maakoyi. Musoo duŋ maŋ need dookuwo dammaa, a need-ta feŋ doo le maŋ ke dookuwo dammaa ti. Aduŋ hani a be ko doo, because sometimes moolu ka wo miiroo soto le, you know, niŋ musu complain, i ka a fo ko ŋa i la luŋo allowance bee, kono siimandaa saŋo bee, i ka muŋ ne complain. Comme musoo maŋ need wo la, musoo doo be jee, maŋ lafi wo faŋo la, need te faŋo la. So, kewolu ɲanta wo understand, surtout m be ɲiŋ taama waatoo meŋ kono teŋ, ka musoo la hakoo taa ŋa a dii i la, surtout niŋ ŋa a loŋ ko, you know, ntolu kee jamaa be jee, meŋ sere Ala Mansa Talla la dooyaata le, walla niŋ tubaabu musoolu be ɲoo kaŋ, walla hani niŋ tubaabu musoo maŋ tara ɲoo kaŋ, ka taa dulaa koteŋolu le to, aniŋ ɲiŋ meŋ be suwo kono teŋ, hani a ye a suudoo doroŋ, i si a bula. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta ŋa hakiloo tu baa la, to bisaaroo surtout moolu meŋ ye a loŋ ko be taama dulaa. All right, okay. Aliou, a baraka baake. Bituŋ baadiŋolu, hani saayiŋ doroŋ, alitolu minnu ye a loŋ ko doo le ka a fo n ye a la Skype ti jee, a lafita WhatsApp call la. Yes, fo bii, ali si WhatsApp call noo le bii, bayiri ŋa n na device o faliŋ ne. Bari alitolu fanaŋ minnu ye a loŋ ko ali be lamoyiroo la, minitoo miŋ tuta jee a maŋ siyaa baake. Niŋ meŋ lafita a daa bula la kacaa to bii, m be ɲiŋ kumakaŋo miŋ fo kaŋ, ali be n kumaŋ na daamiŋ, wo le mu Gambiyankoolu.kibaaroo, Skype, Gambiyankoolu.kibaaroo, ali be n kumaŋ na wo le to. Ite miŋ ye a loŋ ko i lafita n kumandi la WhatsApp la, yes, i si n kumandi noo WhatsApp la le. Bii, tuma doo bi jee m be feeroolu ke la le, moolu si n moyi noo ɲaamiŋ WhatsApp fanaŋ. Aliou, ok, niŋ na, janniŋ moo be duŋ na naŋ n na Skype, ŋa kacaa continue domondiŋ, bayiri waatoo miŋ bi jee, waatoo maŋ siyaa, a fele ti suwo kuuta, anduŋ rajo dookuwo mu waatoo le ti. Misaali feŋ, niŋ ŋa naata, saayiŋ ŋa bo musu jamaa futuwo la, ŋa naa dindiŋ futuwo faŋo la, misaali feŋ. Ok, no, ɲiŋ, ok, ɲiŋ maŋ laa ate pareeta a daa bula la programme to, maybe ate faŋ maŋ a loŋ ko m be programme la, ok. Ŋa duŋ misaali feŋ, n na dindiŋ futuwolu to, misaali feŋ Gambia, luwaa le bi jee saayiŋ, luwaa miŋ ye a loŋ ko, i ye a tandi ko moolu maŋ ɲaŋ na ka dindiŋolu futuu. Misaali feŋ, dindiŋo niŋ a maŋ futa sanji 18, niŋ i ye wo dindiŋo futuu, luwaa le be laariŋ a kunto daamiŋ ye a loŋ ko i si i kiitindi noo le, ite miŋ mu wuluulaa le ti, niŋ i maŋ i hakiloo tu i ye taa kasoo to. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee fanaŋ, ntolu yaa waatoo doolu to, santoolu to, i ka a je ko dindiŋo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko, i ka feŋ ke juuna le. Misaali feŋ, i ka a fo ɲaadii le, i menta juuna le. Bayiri ŋa a je le dindiŋolu sanji 18 ntolu yaa dindiŋo doolu bi jee, wolu ka ke keebaa la muluŋolu le ti. I ye a je le. So, bari saayiŋ ite la miiroo to, i ɲanta ke la luwaa le ti baŋ, fo i maŋ ɲaŋ na ke la luwaa ti? Bari janniŋ m be futa la i la, a fele moo le dunta, ŋa wo taa. Ibrahima? Assalamu alaikum. Alaikum salam, i niŋ baara baake. Ali niŋ baara, ali niŋ baara ba. Naam, naam, moo kende. Bisimilaahi. N ka m be ali la programme follow kaŋ, you know, ko diyaa programme ɲiŋ, a kummaa important baata le wo. Wo le mu tooɲaa ti, moo kende. Yeah, yeah, yeah. M be niŋ Aliou follow kaŋ, because n ka a je le niŋ ɲiŋ doo banta n ka m bori ɲiŋ doo, because a programme ɲiŋ biriŋ ŋa a lamoyi a over interest n fee. Yes, yes, yes. Yeah, yeah. Komi an ka daamiŋ doo fo teŋ, wo mu yaa bii problem baa le ti wo, you know. Yoo, komi Aliou ka meŋ fo teŋ, wo mu tooɲaa ti, bii problemoo be ɲiŋ dulaa fuloo bee. Problemoo be musoolu le kaŋ, musoolu ko kewolu maŋ beteyaa, kewolu ko musoolu maŋ beteyaa. Wo ye a kuwo jaakaloo warata. Yoo, niŋ ko, musu doo be bulu be doo ɲiniŋ na, ɲiŋ doo ka ɲiŋ ne miira komi niŋ ɲiŋ naata a be n na palaasoo buusi la n na. Haa. Yoo, bari meŋ kummaayaata jee doroŋ, niŋ i maarii loota i loo dulaa, kewo loo dulaa, niŋ ɲiŋ doo ye meŋ d'accord ɲiŋ doo kana a kalamuta. Yoo, because nte kundiŋo meŋ je n ko fula be n bulu, kewo. Jee fanaŋ mu ko, yoo, ite loŋ the best, ite le si naa experience, ite mu couple ti. Ok. Wo couple ti, niŋ wo le mu n ti bari yaa wo siyaata, n kuŋo ka lafi la wuli la n bulu le quoi. Ok. N kuŋo ka lafi la wuli la n bulu, n ka wala, lafitaa n ka sii la n ka stress, n ka wo, bari n ko nte be meŋ fo ɲe la, n bee be bula. Billahi. Ok. A diyaamoo siyaata, a diyaamoo siyaata. So, bari fo maarii patience soto le domandiŋ. Because ɲiŋ doo, niŋ i ye tooɲaa fo ɲiŋ doo, ɲiŋ doo ka a fo i ka laa ɲiŋ doo kaŋ. Niŋ i ye a fo ɲiŋ doo, ɲiŋ doo ka laa ɲiŋ doo kaŋ. Bari i ye a miira i be continuer noo la ka a nuu i la, i ye meŋ fo ɲiŋ doo ye, i kana a fo ɲiŋ doo ye. Hani, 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 nte wo ke la, wo kay, wo nte, wo maŋ beteyaa. Ay, i ko too le bi noo la, niŋ meŋ kiliŋ saba le, i ka fula laa a kaŋ, niŋ fuloo maŋ, i ye saba laa a kaŋ. Bari saboo hani, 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 hani. Hani ɲiŋ kiliŋo kay, wo keta la ɲinoo ti bari. Hani, kana wo fo de. N ko kana wo fo, a maŋ ke la ɲin. Yoo, ko nuŋ to, niŋ i ye a jiibee nuŋ to niŋ saayiŋ maŋ kiliŋ. Nuŋ to a fele ɲoo buuɲaa be keeriŋ, alifaalu ye ɲoo batu, niŋ komi i ye meŋ fo doroŋ, niŋ musoolu fuloo sonkolu i ye kaŋo dadaa. Haa. I si a bula. Haa. Bari bii, a na muŋ ne ti i bulu, niŋ i ye kaŋo dadaa, n ka a la a ka lafi wo. Sako niŋ i ye bulu kosoo dati. Yoo. So, doo kuwo le mu, you know. So, bari meŋ mu kuwo bee, komi ŋa ɲoo fahaamu to, because niŋ n maŋ ɲoo fahaamu, komi ali ye meŋ fo de, ali ka doolu, musu kiliŋ kata doolu bulu, i ka feeyaa le kara. Haa, wo le mu. Yoo, musu jamaa kata doolu bulu, i te feeyaa la, i ye i faŋ muta i la musoolu kaŋ, i niŋ wolu le be i la kuwo bee ke. Wo le mu tooɲaa ti, i ye tooɲaa fo. Haa. Yoo, Abudu Jida ka meŋ fo le ma, a ko ntolu ka musu jamaa ɲini bari niŋ i taata a jiibee sunkutu 10 kata itolu bulu. Haa, wo le mu, wo fanaŋ bi jee le, musu kiliŋ sunkutu 10. Yoo, so saayiŋ wo to ɲoo kay, komi niŋ mbaari musoolu de, a buka diyaamu de, i buka a loŋ de. Haa. Yoo, bari komi ɲiŋ kay fo ŋa ɲoo understand ne mu. So kewolu fanaŋ, ntolu mennu fanaŋ mu kewolu ti, ŋa a tara ŋa diŋ, so niŋ i ye musoo sama naŋ, musu doo meŋ be i bulu i ye a tandi ɲiŋ doo la ko, i ye n tara jaŋ ne, so ali ɲanta sii la teŋ ne fo wo le. Wo le mu tooɲaa ti, yes. Yoo, so komi, you know, a maŋ sooneeyaa, you know. Bari a ka jaa ɲiŋ wo kummaayaata le, you know. Nte komi Ala le nte soŋonta ko, fula le nte wolu. So, i ye a miira bii, niŋ n ko i naa i ye moolu advice, minnu be ite tembe, moolu minnu ye a loŋ ko i be ɲininkaaroo la, i ko kiliŋ ne be i bulu de, fo i si fulanjaŋo laa noo jee. Muŋ ne be ke la i la advice o ti wo moolu ye? Jelu be i bulu? Kiliŋ ne be i bulu foloo, bari i be fulanjaŋ ɲinoo la, ite be wolu advice la muŋ ne la? Bari nte le moo yaamari la. Nte le moo yaamari la wala. Jee, ite moo yaamari la ka fulanjaŋo laa a kaŋ. Hani, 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 bawo kay innaani. No, i ye a loŋ batu ŋa i yaamari, niŋ i lafita futuwo baŋ, niŋ i lafita kumoo sonkoo baŋ ne yaa. Sabanjaŋo ɲini i ye ke saajinoo ti. Hani, inna lillahi, hata, hata, hata. Kono saayiŋ maŋ kiliŋ, kono saayiŋ kay fo ɲoo moolu si ɲoo fahaamu le doroŋ, bari a maŋ sooneeyaa. Bari waatoo doolu to, ite faŋo niŋ i tilinta waatoo doolu i fanaŋ ka sii le. I luŋo miŋ na i fanaŋ ye sii i ye a fo, i ye a loŋ faŋ na ɲiŋ musu fula futuwo faŋo maŋ, n te a regret la, a maŋ ke n fee. Wolu ka soto le, a maŋ ke ko kuwo waatoo bee ka tiiɲaa le. A maŋ ke ko waatoo bee ka ke sonkoo ti. Wo mu tooɲaa ti wo, bari a maŋ sooneeyaa wo te jee. No, bari wo faŋ. Nte moo yaamari la wo. Ok. Yes. N ko n ka taa la, n naata n programme o je, n ko yoo, muŋ ye a sii ŋa i lamoyi, i le mu ka a bula. No, no, wo loŋ, bari i ye kuma kiliŋ fo jaŋ. Jee kummaata, wo loŋ ɲiŋ ti ko i kana moo, i kana, niŋ i be miŋ fo la ɲiŋ doo ye, i kana a fo ɲiŋ doo ɲaa la de. I ye a loŋ hani kiilaa sallallahu alaihi wasallam, kiilaa ye wo le ke. Haa. A be siyaata daafeŋo bee. Yoo, biriŋ a be a la musu jamaa le be a bulu, saayiŋ a ye muŋ ne ke, a ye kulloo meŋ taamandi jee, wo le niŋ meŋ na, a ye konnaalu dii bee la, i ka a duŋ i buloo to. Haa. Yoo, bari a ka a fo ɲiŋ doo, kana a fo moo ye. Haa. I si laahidoo taa jee ko taa fo la moo ye. Haa. Yoo, kaatu a keta ɲaa wo ɲaa, seekoo be lamoyi kaŋ na, Aloo be lamoyi kaŋ na. So, fanaŋ maŋ faham baake, bari ŋa domandiŋ suutee. Domandiŋ suutee jee le, haa, moyiroolu. Yoo, a ye wo kulloolu taamandi i kaŋ, saayiŋ duŋ kiliŋ, i senta ɲoo le ko, a ye nte le kanu, a ye nte le kanu, i bee taata jee, a ko i ye ko, ŋa n na konnaa dii meŋ na, a duŋ a buloo to. Yoo, saayiŋ i bee ye dewo, i ye a loŋ moo te a fo la nte le, nte le. Haa. Yoo, so dookuwo le mu. No, no. I fanaŋ ka taa strategy taamandi jee wo, because ɲiŋ moolu le mu. Jee, wo le mu, a beteyaata baake, haa. Bari i ye a loŋ, a kuwo beteyaata baake. At least Alamaa bee ke la kayiroo ti kiilaa horomoo to. Allahumma amin, Allahumma. Haa, bari a domaŋ domaŋ de, bari ŋa miŋ fo i ye doroŋ, niŋ i be lafita i balandi la sabanjaŋo laa jee, i bee be dee. Walla i ka i nene de, i ko i ko ŋa doo le je jaŋ, n ka naa sabanjaŋo le bee naŋ de, i si a je itolu ye ke teeroo ti. Dookuwo le mu, dookuwo le mu baa. So, i buka a loŋ, nte duŋ taa wolu bee be jaŋ ne wo. Jee, bee be muŋ to, tubaabu duu? No, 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 n ka koofuloolu moyi le, bari ite mu fuulu koofulu le. Ntolu bee be jaŋ ne wo, so dookuwo le mu wo. Aliou, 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 no, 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 the man is the man. This is the man. Dookuwo le mu, you know. No, no, no. A beteyaata, a baraka. A baraka baake, Ibrahima, a baraka baake. Thank you so much. A baraka, a baraka. Because he is talking out of experience. Yes, he's talking. Yes. Yoo, wala moo ɲanta meŋ understand, wala ɲiŋ ti ko bina doo fanaŋ so meŋ ka opposite experience of meŋ ye a loŋ ko a diyaata. Niŋ m ye opposite experience le duŋ, atelu fanaŋ ye n koolu, ŋa atelu fanaŋ, fula be miŋ bulu problème to suwo kono. Niŋ miŋ be alu kono, atelu fanaŋ ye n kumandi, i si a je ko ŋa wo experience fanaŋ taa, ŋa Ibrahima kon tentu baake. Aliou, bari moo bee te soŋ na ɲiŋ na. Haa, paa, bari ɲiŋ, a ye kuma doo fo, i ye a loŋ muŋ ne mu problème o ti, paa. Haa. Bii jamaanoo miŋ kono teŋ, ɲiŋ ŋa meŋ fo la, bii ɲiŋ musu fuloo, musoo bee ka tara funtiriŋ. Haa. I ye meŋ fo suuduu aniŋ meŋ ka naa naŋ. Yoo, i ye meŋ fo suuduu, niŋ maaɲoo bi naa kaŋ na, a be a loŋ ko, haa, a be n tara la jaŋ ne. Haa. Nte ka n na ko be niŋ a ka wo palaasoo taa la n bulu. Wo le be feŋ. So, wo ye tara siiriŋ fo kewo ye. Aliou, Aliou, m batu ŋa caller doo soto jaŋ WhatsApp, ŋa wo taa. Assalaamu alaykum. Alaykum salam wa rahmatullah, paa. Naam, Aliou ka a moyi le baŋ? Ok, bisimila, m baadiŋ. Iyo, a keta de, nte le mu Sankono Konta, France. Yee, yoo, Misa Konta. Iyo, a keta ɲaadi? Bisimila programme kono. Ok, m be ali la programme, m be a follow kaŋ ne, comme n ka call soto ka kundu kam bo kan doolu sawundiŋ n kunna ba butu a be interest baake ne. Wo le mu tooɲaa ti. La programme, m be Aliou fanaŋ kontoŋ na baake, kende baa le mu a ti nak, definitely ke kende baa, ke fanaŋ ma ke maakoyi jaŋ baa, baa, baa ke nak, atelu moo fuloo la ɲiŋ dulaa to, alhamdulillah. Moo kende. Ndeysaan, haa de. Ko meŋ keta bii ali la pour topic o daammaa fanaŋ musu jamaa futuwo aniŋ wo siifaalu. Haa de. Anyway, comme ali ye a fo ɲaameŋ doroŋ, ntelu, nuŋ to a be ɲaameŋ ntolu ye, ntolu ye musu jamaa futuwo, a maŋ ke problème ti, a buka problème naati naŋ family kono, bari saayiŋ a diyaamoo siyaata komeŋ ko, saayiŋ ɲiŋ kuni meŋ keta ɲiŋ tubaabu jikoo meŋ dunta n fanaŋ yaa teŋ, a ye ntelu fanaŋ, a ye ntelu moo feŋ batandi baake le. Parce que ntelu moo feŋ, alhamdulillah, niŋ ɲiŋ moolu ŋa i la jikoo taa le fo silaŋ lafita tambi la itelu faŋolu la, n si a fo noo doroŋ. Haa de. So, wo lafita ɲiŋ na ntelu faŋolu taa la ɲaameŋ, wo lafita ntelu batandi la baa, baa, baake. Haa. So, musu fula futuwo, saba futuwo, anyway, kuu le mu a maŋ haraamuyaa. Bari i ye yaamaroo ke a la ɲaameŋ, niisaanoo. Nooroo ɲiŋ maŋ ke ɲiŋ dammaŋ ti ko naa fuloo bee la walla comme doo ye a fo ɲaameŋ, comme niŋ i la futuwo semboo be ɲaameŋ. Bari tiliŋ, musu jamaa futuwo faŋ kono, tiliŋ ne kummaayaata jee baake, baake, baake tiliŋo. Haa de. Because kanoo mu feŋ ne ti ate, hani i faŋo ye diŋ meŋ wuluu, i faŋo ye yeloo le wo le ti, bari i la kanoolu buka kaaɲaŋ noo i bala. Wo le mu tooɲaa. Koleyaata tiliŋo. Wo tiliŋo mu ne ti, i ye naafuloo miŋ domandiŋ soto, niŋ i be meŋ dii la ɲoo ɲiŋ na, i ɲanta a tara la i ye wo ɲoo dii ɲiŋ doo fanaŋ na. Anduŋ i la futuu siŋ fanaŋ, i maŋ ɲaŋ na i nakari, doo la siŋ nakari, komiŋ ko misaali kamma, niŋ i ye maaɲoo le kanu baake, musu keebaa la siŋo bi jee, i ye naa a fo i ye ko bii m maŋ kendeyaa walla m be teŋ ne. Wo ye bo jee doroŋ, i ye maaɲoo kulloo to kumandi na naanaŋ. Haa. Doolu faŋ ka a fo, lonnaa doolu ka a fo, niŋ diŋ sotota wo le kono, wo le faŋ mu jankadiŋo ti. Haa, komi moolu ɲiŋ kambaaniyaa niŋ sunkuriyaa diŋ, nte diŋ meŋ ka soto, moolu ka a fo le feeyaa diŋ, bari jamaa bi jee, i ka meŋ faŋ fo jankadiŋ. Meŋ ye a loŋ ko jankadiŋ, wo le mu diŋo ti meŋ sotota wo siifaa kono, jankadiŋ ka soto futuwo faŋo le kono. Because musu keebaa siŋ ne bi jee, i ye wo nakari, i ye a dii i maaɲoo, niŋ diŋ meŋ sotota wo kono doroŋ, wo maŋ ke halaali diŋ. Lonnaa doolu fanaŋ ye jee fo le. Aduŋ kewo doolu ka wo fanaŋ ke le nak. Wo dulaa baliyaa baa le. Aniŋ n na korokee meŋ bota diyaamu kaŋ, saayiŋ dulaa doo meŋ kooti naŋ, komi Kiilaa la noomoɲoolaa, a ye feŋ kendi ɲaamiŋ, a ye i neenendi ɲaamiŋ. Wo dulaa sahayaata nak, wo mu kumoo le ti meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ ne. Parce que a ka a la kolinnaa dii, moo wo moo naata jee, a ka a la kolinnaa bondi, a ye a duŋ a buloo la. Wo noo bota jee niŋ meŋ naata jee, wo the same. So, biriŋ luŋ meŋ i dammaa le ɲoo saba, i ye nte le kanu moo bee ti, i ye nte le kanu moo bee ti. I bee taata a yaa, i ko a ye ko bii saayiŋ i be a fo la ntolu bee jaŋ ne bii, ite meŋ kanu i la musoolu bee kono. A ko wolu, meŋ na siŋ bee ye a suutoo, ŋa n na kolinnaa duŋ a buloo la fo fanoo keta. Ŋa wo le kanu ali bee ti. I bee wulita wo ɲaa, moo maŋ feŋ fo koteke, i bee wulita wo ɲaa, i ye i koo dii, moo wo moo kono kono, nte le mu, nte le mu, nte le mu. Sonkoo banta. Sonkoo banta. Wo kumoo, ko sonkoo banta. So, musoolu teema daal, tiliŋ, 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 tiliŋ ne koleyaata musu fula saba futuwo to daal, bari a maŋ ke kanoo la, a maŋ ke kanoo la, because kanoo, a buka kaaɲaŋ noo, moo fula kanoo buka kuŋ noo i sondomoo kono daal. Wo le mu tooɲaa. Tiliŋ nak, niŋ meŋ be a ke la fanaŋ, niŋ meŋ be a ke la fanaŋ nak, i se a tara i ye tiliŋ maintain baa, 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 aniŋ kacaa, because family fanaŋ kono, niŋ ali buka sii ali ye kacaa, ali buka ɲoo loo dulaa loŋ noo. Wo ka moolu fanaŋ batandi baake, because i ka a je le musoo niŋ kewo, niŋ a maŋ ke laa dulaa ti, walla niŋ a maŋ ke komi i sulata ɲoo teŋ doroŋ, wolu si i bula kacaa. Bari i buka sii i ye kacaa, i ye i la kuwolu fo ɲoo ye, meŋ be i to i ye a fo ɲoo ye. Wo ka m batandi fanaŋ baake. So kacaa duŋ, hani i niŋ i diŋolu lemu, niŋ ali buka kacaa, ali buka ɲoo loo dulaa loŋ, daloo buka bo noo ali teema baake, baake, daal n si a fo noo. Wo le mu tooɲaa. So kacaa fanaŋ kummaayaata moolu teema baake, hadamadiŋyaa to kacaa kummaayaata jee, niŋ moo be siiriŋ kaŋ, ali ɲanta le ali ka ɲoo loŋ, ali ye kacaa, meŋ be ali to, ali ye a fo ɲoo ye. Wo fanaŋ ka kuwolu samba ɲaa sooneeyandi moolu bulu. Wo le mu tooɲaa. So, komi m be daŋ na jee, moo be siyaariŋ ntelu maŋ londoo, bari Aliou le kay, inshallah, Aliou be daameŋ kay, wo ye wasaroo ke baa baake nak, niŋ Aliou be daameŋ kay, alhamdulillah, wo ye wasaroo ke baake. Donc, m be i bula la jaŋ foloo domandiŋ, ŋa lamoyiroo ke, alhamdulillah, inshallah. A baraka baake Konta, a baraka, a baraka, a baraka. A baraka, a baraka. Aliou, wo le mu Mister Konta ti, ate be kumandiroo la naŋ France le. A ye kumakaŋolu meŋ fo i kummaata baake. Bari, m batu de, doo le be kumandiroo la Sénégal, bituŋ normal call loŋ, m maŋ a loŋ fo a fanaŋ lafita duŋ na programoo le kono. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Moori keebaa, i lafita duŋ na programoo le kono baŋ? Buti maŋ a je, wo be Sénégal le, wo faŋ maŋ a loŋ ko ntolu be programoo la. Ok. Hani saayiŋ doroŋ baadiŋolu, n na Skype be yeleriŋ ne, miniti 5 doroŋ ne tuta. Aliou, miniti 5 le tuta, pour ŋa n koo dii ɲiŋ programoo la, bayiri ŋa a fele Angleterre jaŋ suwo kuuta baake, anduŋ ŋa a loŋ Qatar atolu be tara la nearly 1 o'clock suutoo. Bari comme ça, ɲiŋ mennu foloo diyaamu, Siise ɲiŋ. Haa, Siise. A be meŋ fo kaŋ de, comme ça, lande meŋ jamba sila wo le ɲiŋ ti ko, kuwo doolu ŋa a je ka ke musoo meŋ i be a futuu kaŋ, fanaŋ niŋ semboo ka naa, ka a je ko m be ɲiŋ noo taa la a bulu le. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka ɲiŋ musu keebaa be siiriŋ ɲiŋ doo kamma, ŋa meŋ taa, ŋa a bee, ŋa n na buŋo meŋ taa, ŋa a laa ko a bota la n bulu, n te soŋ na wo la. Ɲiŋ doo wo la, a fo la ko niŋ n bee ka a ko n bee mu ke wo taa ti. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko problème ta. M batu ŋa ɲiŋ doo taa miŋ be n kumandi kaŋ, Jeeji. Aleykum salaam, Jeeji. I niŋ baara baake. Naam? Ko bii musoolu maŋ sii i la kacaa dulaa de, m maŋ musu je de. Yoo, ite loŋ musu foloo ti miŋ naata, musoolu bee be maaboriŋ ne de. Ŋa a loŋ i bee be maaboriŋ ne, doolu bi jee i be a fo la i keemaa le, bituŋ i ye ɲiniŋ moyi le i ka miŋ fo, bituŋ i ye a moyi le. I la kacaa diyaata le, i la kacaa diyaata le baa. Moo kende, moo kende, Jeeji, Jeeji de. Lafita ali la balandulaalu loŋ na de, muŋ ne ye a saabu alitolu buka soŋ i ye moo laa alu kaŋ? Bari paa. Paa maŋ diwaa de, a koleyaata. Ok, Jeeji, i ka moo cikandi domandiŋ. Paa. Naamu. Tiliŋo maŋ tara dulaa. Fo ite ko tiliŋo be ɲiŋ dulaa. M batu ŋa ɲiŋ ke jee fo moolu se i moyi noo baake. Ok, m batu ŋa ɲiŋ speaker ke jee. Diyaamu ŋa a moyi. M maŋ tiliŋo je ɲiŋ dulaa to, wala. I maŋ tiliŋo je ɲiŋ dulaa to. Kaɲe baŋ. Fo itolu ko ye kanoo sondomoo kono fo fula le be jee, sondomoo fula le be la baŋ. Niŋ baa fo i be musu fula kanu la noo le baŋ at the same time, ko i be saba kanu la noo le baŋ at the same time? Haa, doolu ka a ke le de, ka i bee kanu, i ye i bee kaaɲandi. Paa. Naam. Paa. Ndimma. Konko be Gambia waati doo le. Haa de. A ye n tara dooyaa le to. Bari n te jee too fo la, a ye n tara jee le to. Haa de. Moori kundaa le. Haa de. I buka n na kumoo moyi? Naa, n ka a moyi le saayiŋ. Aliyu ka a moyi le saayiŋ. Okay, good. Kundaa le ɲiŋ dulaa, moori baa le mu ɲiŋ ti. Haa de. Musu naani le be a bulu. A ye a tara m be dooyaariŋ bari na de. Haa. I musu naanoolu maaɲoo. Mira konkoo be warariŋ ɲaamiŋ, konkoo be ɲaamiŋ, ɲinnu bee dimbaayaa. Haa. Ila paa ka a la domoroo dii maaɲoo dammaa la, aniŋ wo le be a la buŋo kono. Aniŋ maaɲoo dammaa le be a la buŋ kono, saboo ɲiŋ be banta. Sundulaa la, wolu jamfata a la le. Haa, okay. N ka kuma la fo i te maŋ ɲina noo a la. Haa. Wo la siinaayaa, a te haani la duniyaa to. I ye a miira wo maŋ be wo la honeymoon ne fee baŋ? No. Kiliŋo le ti jee. So, ɲiŋ ne ye a saabu, bari i ye a loŋ jeejee miŋ ye n jaakali. Musoo be, niŋ tiliŋo ti jee, musoolu fanaŋ lafita ka ke maaɲoo ti. Bayiri maaɲooyaa buka koyaa musu ye. Bari ite ke noo la maaɲoo ti niŋ musu keebaa ti jee. I ye a loŋ? Kumpabaliyaa, ŋa a ye dindi. I ko? Kumpabaliyaa. Haa. So a munta ite wo daa ti jee de, ite daa ti jee koteŋ de. Hani, hani, n te daa ti jee. A baraka baake jeejee. A baraka, thank you so much. A baraka baake, a baraka, a baraka. Aliou. Aliou ye a moyi le, a ko ate borita le, ate kuŋo kanata jee le, ate jee koteŋ. Paa, a diyaamoo siyaata. Wala comme ça, n ka a loŋ ko doolu taa experience le, doolu be jee ka mente ka a moyi. So, wo le ka moo jamaa daa i ke taa, i ke silaŋ daa la. Haa. So, bari paa, meŋ fanaŋ ka naa kuu doolu fanaŋ ke, moo ɲanta hakiloo tu la meŋ fanaŋ to. M maŋ a fo waati waati wo le, bari sometimes ka meŋ ka kalamuta wo le ɲiŋ ti ko. Haa. Niŋ maaɲoo naata, musu keebaa tara jee. Musu keebaa be tara fuuri tuuloo la, because muŋ na kampa ye kewo ɲiŋ kamma le. So a kampa ye kewo ɲiŋ kamma, because a je ko kewo ye a betray le, walla kewo maŋ a jamfaa le, a ɲanta miŋ ke la a maŋ a ke, walla kewo feeyaata, a maŋ ke musu ti anymore. So saayiŋ ɲiŋ kewo meŋ naata, wo ka naa kuta kutayaa le. Wo ka naa kuta, wo kuta, niŋ wo naata wo be kewo entertain la. Because muŋ, a be a je kaŋ ne ko kewo, I mean, nte moo musu doolu fo ŋa kewo taa ŋa entertain. Miniti 3 le tuta, minnu ye a loŋ i lafita n kumandi la WhatsApp, ali se n kumandi noo la aniŋ Skype. Ok, Aliou, ŋa continue. So saayiŋ ɲiŋ musu keebaa ɲiŋ, ate be kampaariŋ, ɲiŋ doo be kontaaniriŋ. So niŋ maŋ kewo taa ate yaa waati wo waati, aniŋ a be fuuri fuuririŋ, a kumanda ka ko naam. Ɲiŋ n te a ke la. You know, ite kewo entertain na, wo ka muŋ ne ke, wo ka chance dii kewo faŋo la, a ye jamfa jamfa la ne, because kewo ka lafi nii diyaa la, a be lafi nii diyaa la. Haa, niŋ ko diyaa maŋ ke ko la, ka nii diyaa. I ye tooɲaa le fo de, i ye tooɲaa le fo de, i ye maaɲoo soto musu keebaa, i niŋ a benta waati wo waati, a be jiyo fayi la i kaŋ, i niŋ a benta waati wo waati, a be i puruca la, a ka sonkoo le saabu de. Wo se kewo force noo, wo se kewo force noo la, a ye taa, a ye naki ko, a ye a push, a ye naki baake ɲiŋ maaɲoo la. Yes. Wo si kara melu maŋ a loŋ meŋ be keriŋ, i si naa je wolu le be a fo la, he, kewo le maŋ tiliŋ. Haa. Bari meŋ ye a tumoo do musu keebaa fo kara sawo, tooɲaa le meŋ kara wo le kewo, a ye maaɲoo le kaŋ ne. So niŋ i ye a kala feni, ten, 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 loo i noo to, because niŋ i maŋ loo i noo to doroŋ, muŋ ne ke la, ite maŋ lafi meŋ na ɲiŋ doo le ke la. Ok. Ok, Aliou, m batu ŋa ɲiŋ dimmaa taa, n dimmaa dunta, alitolu miŋ maŋ tara diyaamoo la, ali la microphone-olu mute, n dimmaa doo le naata. Adama Kabara. Salamu aleykum, Pa Mori Bojang. Wa aleykum salam. Kamara, Kamara, Kamara. Koteŋ. Ale, tana wo tana nte. Siise, i la microphone o mute ɲe, m be i kande domandiŋ. Ay, m be Aliou kontoŋ na, ŋa a loŋ i niŋ ate le be kuu kiliŋ. Haa, n niŋ ate le be kuu kiliŋ, i ye a loŋ. Nte be tembo meŋ to, saba le be muŋ na niŋ janfoo. Yoo, i ye a loŋ ne ko niŋ dunoo kuleeta, i ka dunoo le laa a kaŋ. Wo ka kankatoo le ke de, dunoo laa dunoo kaŋ. I ye a loŋ, i ye musoo wo musu je, ate le ka lafi maaɲooyaa la, a buka lafi moo ye feŋ laa feŋ kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, musoolu ko kewolu maŋ tiliŋ, kewolu ko musoolu maŋ tiliŋ. Bari nte ŋa a je ko jenkoo fannaa baa be musoolu le la ka dina kewolu ti. Ja, ja. Aha. Muŋ ne mu i la daliiloo ti? Meŋ mu nte la daliiloo ti. Faamu tembo meŋ na ite ye musoo ɲini luŋ meŋ na, i la musu foloo. I niŋ a ye sere kundaa dulaalu bee, i ye mobile siifaa bee saŋ a ye kew. I ye naa muru kono ka i maaɲoo ɲini, i ye mobile ɲini a la, ka a fo i ka meŋ fo wo te ke la jaŋ. Aduŋ a maŋ a loŋ ko ite ye duniyaa mobile bee le Samsung kala saŋ, i ye foŋolu bee saŋ, a te wo je la. Bari silaŋ ite ye mobile meŋ saŋ maaɲoo ye, a ko maŋ ɲaŋ. Hani ko bari niŋ i ye maaɲoo ɲini, i be feŋ saŋ na wo ye, i ɲanta a saŋ na musu keebaa fanaŋ ye le ko. Wo de, Pa Mori, niŋ musoo la daraboo sera, daraboo koto, i buka tu i kuta maa la a kaŋ saŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Saayiŋ niŋ misali kamma la. Hani de, hani, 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 m maŋ i la jee moyi. I ko darapu kotoo be duuma, i kuta maa la wo kaŋ santu. Hey, m maŋ wo fahaamu de. Anduŋ niŋ meŋ ye darapu kotoo fene, i kuta maa la a kaŋ santu, i be a fo la ite mu ɲaamaa doo. Haa. Wande koy koy buka ke wo ɲaama. So ite lafita muŋ ne fo la jaŋ? Saayiŋ nte lafita meŋ fo la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko. Kewolu le ka a ke kuu. Kewolu le ka a ke kuu. Ɲaadii? Baawo musoo maŋ lafi moo le laa ate kaŋ, a maŋ lafi fereŋ ne moo le laa ate kaŋ meŋ ke. Haa, bari a si ɲete Aliou, a si ɲete Pa Mody, a si a fo ko, Pa Mody, bari dimmusoo maŋ kewo soto baŋ. N diŋo ɲanta kewo soto la le, luŋ meŋ na i ka a je ko n diŋo la, wo le ite keta jawoo. Haa. Anduŋ fulanjaŋ fanaa kono ka, niŋ i naata naŋ jiibee fanaa kono ka, feŋo naata n samba. Haa. Haa. Ɲiŋ bee moo bee, niŋ i naata korosi fanaa, feŋo le fanaa naata n samba. Feŋo ye n samba ɲaadii le? Baawo doolu be jee be Europe, doolu be Sénégal, doolu be dulaa doolu to. Yoo, niŋ doolu naata be tubaabu duu, niŋ i ye a je ko tubaaboo naata ko niŋ i wulita be dalasi wulu 14, wulu 14, fonkoo je dami do, wolu ye feŋo je ko le meŋ ke je kote. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, silaŋ ɲiŋ ne ka kiiliŋyaa samba naŋ baake, Pa Modou. I ye i la musoo bula tubaabu duu, i ye i la family bee jamfa, ka dee jamfa dati wo. Kewo jamfa dati le, kewo le foloo ka jamfa, ka a la family foloo jamfa. M maŋ jee fahaamu de, i ko kee le foloo ka a la family jamfa. Haa, ka a la family foloo jamfa. Ɲaadii? Kaatu niŋ meŋ na a pareta musu samba nuŋ meŋ, wo luŋ a buka taa hakkiloo ɲini a la wuloo la, ka a fo a la musoo ye ko m be kuu le to. N lafita le i ye kaari, i niŋ kaari be silo ka i la kayitoo samba ɲaa. Bari de, i ye a miira meŋ taa ke wo le ɲaama. Ani, ani. Yoo, wo, niŋ ite faŋo ye a jiibee doroŋ. Ok. Niŋ n ŋa a je ko n na kafuɲoo bee le be ka mansoo dulaa to, sumaa kundaa wo dulaa to. I naa je. I ye i la koloo yindi a dambe, i ye taa Sénégal embassy, wo nta jina janto. I ye taa i na kayitoo ɲiŋ samba, niŋ i ye a feŋ ko, niŋ i ye wo soto luŋ meŋ na, wolu ne ka naa ko wula ko n lafita kayitoo duŋ n na musoo ye. Haa. Haa. So, silaŋ niŋ i naata i ye kayitoo duŋ, i ye wo ŋaɲoo bee soto i la musoo ye fo a ye baŋ. I ka a essayer ite la jaŋ. Luŋ meŋ na, nte ŋa taa, baawo suwo kono moo te meŋ be n baamaa topoto, i ye doo ɲini a ka a fo i ye ko, wo te ke la jaŋ. Kana misali, kana mistake ka taa dookuwo, ite taa dookuwo la, kana kodoo laa ɲoo kaŋ. Kana mistake wo la. Tubaabu duu ye. I la musoo taa tubaabu, i naa ka doo, kana doo, kana kodoo laa ɲoo, ite ko musoo ɲini na suwo kono. Bari ŋa a miira i fanaŋ ye a siyandi le, i ye kiliŋ soto tubaabu duu, i ye fula soto Gambia. Non, nte feŋ maŋ tara nte bulu, i bee be suwo kono, nte be sabanjaŋ kuwo taa, m be a ɲini sumaa kono, i jala jaŋ. Ok, ok. So, m baadiŋo, doo le naata jaŋ miŋ ko fula le be a bulu, ate faŋo, a diyaamoo siyaata. Bari ite ko jelu saba le be i bulu. Bari i be kontaaniriŋ a la. Muŋ ne mu i la kontaanoo daliiloo ti? Haa, i ye a loŋ niŋ musoolu maŋ a fo i ye i si muru bandi, i buka simaa. I ko niŋ musoolu? Musoolu maŋ a fo n ye siburu bandi. Aliou. Aliou. Aliou la moyindiŋo la de, a ko niŋ musoolu maŋ a fo i ye sibutu bandi. Kamara, ok, Kamara, ŋa i la jee dulaa moyi le. So, Aliou ka daamiŋ fo. Obviously, ɲiŋ moo-wo-moo la experience, i ye a je le ɲiŋ doo naata a diyandi n bulu, wo doo naata a fenke. So, bari n batu, you know, n batu ŋa Smile Boy taa. Smile Boy. Yeah, hello, Ba. I niŋ baara baake. I niŋ baara, wo ɲaadi? Moo kende. Ali la programme diyaata baake, n be a lamoyi kaŋ baake, baake, baake. Wo le mu tooɲaa ti. Nte ŋa ɲiŋ, ŋa blame be kewolu fanaŋ wala karoo domandiŋ. Aha, n niŋ ite be kaŋ kiliŋ ne. Yoo, Paa, ɲiŋ kele nte faŋo ɲaa la de, n be ɲiŋ fo le puru moolu bee se a moyi miŋ ye a tinna musoolu ka balaŋ puru kewolu ye musu fuloo ɲini, i buka lafi fulanjaŋo la. Ok. I ka kewo doo je, niŋ i be musu foloo ɲini ka i baŋ, a fo la i ye ko nte ŋa ite le kanu n na duniyaa baluwo bee kono, anduŋ n maŋ taa maaɲoo ɲini koteke n na duniyaa baluwo, ite kayinta n fee. I ye Alkuraanoo taki wo la foloo. Paa, niŋ wo musoo naata dinkiniŋ soto fo fula dammaa, doolu, wo loŋ problème meseŋo, miŋ ye a loŋ ko a maŋ jari seetaanoo la, i ka wolu bee ke seetaan. Hani musoo ka a ye saafuna soŋo banda saafu, a ye ko ite buka saafunoo muta ko. Maa ɲiŋ doo ke la, n be ɲiŋ doo ke la, a maŋ ke komi n ko kumoo la, nte ɲaa la, kewo doo loŋ, ate musu fula le be a bulu. Bari sunkuroo miŋ be a bulu, a tambita sunkuru 100 aniŋ feŋ na le. Haa. Inna lillahi. A ye nte faŋo sitindi, a ko n ye ko, i te a bukoo kamma de, i ye penoo safo, niŋ a ye a fo, niŋ a ye a fo, ko n taata fo 100 aniŋ feŋ. Billahi, wallahi, tallahi, n niŋ Ala teema. Nte maŋ a bita n na kaburoo kono. Nte be ɲiŋ fo la. Ŋa a safee le fo 100 aniŋ feŋ. A ko n ye ko nduŋ doolu faata le, ɲineta doolu la, moo bulandi noo le. A maŋ tara feeyaa la, so bee ye a loŋ. A ye lookuŋ wo lookuŋ, lookuŋ, i ye a loŋ ɲiŋ Facebook jamaanoo, a ka musoo ɲini Facebook o, lookuŋ wo lookuŋ doroŋ, a be sunkuru kutoo soto la, a be a nataaloo kili, a be a fo la, ŋa sunkuru kaari soto. Nduŋ niŋ a taata damaa doroŋ, a be a kili la le, a be a fo la n ye ko n be n na ɲiŋ moo kaari la. Doolu faŋ ka taa ke wandi musoolu le ti faŋ. Ɲiŋ ali ɲanta feeroo ke la ŋa nee joloo ɲini ɲiŋ ye. Yoo, wala. Haa, beltoo te a la kurutoo muta noo la de, nee joloo. I be musoo ɲini na, niŋ musoo taata fo ɲaato mooyaa dama, i ɲaa kana doo fanaŋ je, i ye ɲiŋ musoo, musu kee baa, ko jenkendi le, maaɲoo sikandi santo. A balafaa wara baati. Fo a la kuwo jiidewo dama be betee, i be sabanjaŋo ɲini na, i ka a fo ko Isilaamoo ko de, i ye a ɲiŋ fo na. Isilaamoo a ko i ye a ɲiŋ, bari a ye sartoo le landi jee. Musoo sartoo ɲiŋ taanoo. Bari i maŋ a fo ko i ye musoo sambandi, i ye jumaŋ jumaŋ, ite ye miŋ fene i be wo le kanu la, i ye miŋ fene i be wo le kanu la. Aniŋ wo maŋ wo de. Ɲanta musoo be miŋ futuu, ɲanta i ye a loŋ, i ye a maarii la, ɲanta wo diyaa la, i be a kanu la, kaatu ŋa a loŋ kanoo mu kiliŋ dammaa ti, kanoo maŋ ke fula ti. Ite ɲiŋ kaŋ, i ye a fo n ye ko ŋa ite le kanu, ŋa ite le kanu, ɲaa, wo a tara i naata ɲiŋ doo kanu, miŋ ye a loŋ ko a tambita ɲiŋ ti. Voilà. Kanoo mu kiliŋ dammaa le ti. Bari i se bee la ɲantoo dii la, moo wo moo la ɲantoo miŋ ti, i ye a sika, i ye a buuɲaa, i ye a diyaa la. Horomoo niŋ buuɲaa kono. Awɔ, horomoo niŋ buuɲaa. Kaatu kewo doo fanaŋ bi jee, ɲiŋ fanaŋ a keta ɲaa, n na keebaa doo le ye ɲiŋ feŋ ko, a ko tooɲaa le mu a keta, a ka a kafuɲoomaa doo le bi jee. Wo fanaŋ, waatoo miŋ na a niŋ musoo ɲiŋ be futuu la damaa doroŋ, a ko i ko i taata komi i taata justice to puru i ye a sign jee komi n na feŋo mu i la feŋo ti, i la feŋo mu n na feŋo ti. Kewo ko a te musu doo ɲini a la baluwo kono. Haa. Bari kewo ɲiŋ taata fo a niŋ musoo diŋo soto, miŋ taata fo diŋ saba, diŋ naani maafaŋo to silaŋ, kewo naata ka naa faliŋ musoo ye. Bari wo naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko musoo keta sabarilaa le ti. Haa. Kewo be a la wo dundiŋ findoo, dundiŋ findoo, waatoo bi jee, kabiriŋ a ɲiŋ kalanta yaa kuma, a ka a fo a ye ko n ka taa trek le la. N be n na boss le, n bi taa ɲiŋ na, ŋa miitinoo soto, ŋa miitinoo soto, ɲiŋ niŋ ɲiŋ, n bi taa ɲiŋ na. Fo luŋ kiliŋ, musoo ɲiŋ kafuɲoomaa doo le naata kewo ɲiŋ je, aniŋ a ye sunkuroo je, a niŋ a be duŋ kaŋ restaurant to. Haa. A naata a fo a ye, bari ŋa i keemaa je, a niŋ sunkuru doo be duŋ kaŋ restaurant to, ŋa i je i be domoo la, wo be ɲaamiŋ, a ko a ye ko wo mu wo la sunkuroo le. A ko a ye ko hani nte keemaa. Wo maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti, musoo naata a fo a ye, a ko a ye ko i ka beŋ mundoo le, a naata a ko a ye ko ɲiŋ restaurant kaŋ, a ko a ye niŋ i taata jee, a ko a ye ko i be jee, a ko a ye ko bari n ka tara jee maafo, a ko a ye ko niŋ i naata damaa doo, a ko a ye ko n be i kili la. Kewo ɲiŋ na, a ko musoo ko, a ko a ye ko bii n ɲanta finti la, niŋ n na boss, n ɲanta ka taa gantu, n be n laa la jee. Wo a tara, aniŋ musoo a ko, niŋ i bota domoroo jee, n ɲanta ka taa ka taa i la hoteloo to, i be suutoo ke la wo to. Haa. Musoo ɲiŋ, kewo maŋ, kewo doroŋ. N be i moyi kaŋ. A ye musoo ɲiŋ call ka a fo a ye ko i keemaa fele naata naŋ. Haa. Musoo ɲiŋ dada fo a ye kewo ɲiŋ jiibee. A ye a loŋ ko, n ye a tooɲaa, n keemaa le mu ɲiŋ ti aniŋ sunkutoo. Musoo ɲiŋ naata a fo a ye ko n ŋa ɲiŋ ye a loŋ ne, n ŋa a la family. A ko a ye ko n lafita i ye n samba jee. Bari kewo bunta naŋ suwo kono, wo loŋ na wo suuma dammaa la musoo tara jee. Musoo fanaŋ a ye a ɲaa dii a fee, komi kuu maŋ ke, tanoo maŋ ke. Haa. Kewo ko a ye, he, a ko a ye ko ɲiŋ dendi ko n de Alla ɲe ba, a ko a ye ntolu le dookuwo bataa, ntolu le na boss taata jee, a ko a ye ko i buka a loŋ bataa be siyaariŋ baake le. Nte faŋ saayiŋ na, n maŋ tara taa la. A tara musoo wo ye a bee loŋ. Haa. Saayiŋ jee la, musoo naata, musoo luŋ kiliŋ, musoo naata daani, musoo ko a ye ko, a ko a ye ko naamu. A ko a ye ko nte niŋ ite le ye futuwo ndiŋ, a ko a ye ko saayiŋ i la dookuwo faliŋ nte la, waati i ka naa juuna dimbaayaa ɲaa ke. A ko a ye saayiŋ i buka soŋ ka naa juuna dimbaayaa ɲaa buka, a ko a ye ko niŋ ite bota saayiŋ somandaa juuna dimbaayaa ɲaa buka, duŋ niŋ i naata i ka a tara i ye i laa fanaŋ. Haa. A ko a ye n lafita i ye luŋo je, hani a tara a maŋ ke i ka taa dookuwo, bari sibiti luŋ walla dimaasi luŋ, i buka taa dookuwo, i si sii suwo kono dimbaa la, i ka jaa walla i ka jii naŋ juuna. I ye a je. A bo la, hani wo musoo be loŋ, musoo naata, musoo ye a bula jee. Musoo naata, musoo ko a ye ko, ndu i be muŋ ne, a ko a ye ko luŋ kiliŋ i be waaɲaari la. Haa. A ko a ye ate maŋ feŋ na, a ye a kaloo siifaa bee ke musoo, musoo ko a ye ko yoo. Musoo taata sunkutoo nooma fo i la suwo kono. A ye sunkutoo ɲiŋ ɲininkaa jee, a ye a la alifaa le kumandi, a ye i sindi, a ye. Anduŋ a siifaa moo buka a noo kaloo la. Haa. A ko a ye ko le dimi, a ko a ye ko, haa, a ko i ye ko ɲiŋ niŋ keemaa le be kanoo la. Haa. A ko a ye bari wo maŋ ke problème la, a ko a ye ko nte niŋ keemaa, kabiriŋ n be futuu la, n taata luwaa to ŋa sign, komi n na feŋo mu a la feŋo, a la feŋo mu n na feŋo le ti. Keemaa, n na a ɲiŋ saayiŋ, ŋa a fo a ye ko, aniŋ nte ka naa saayiŋ, ka a la sante kanu ɲaa wo ɲaa, waati si sii n na kanoo be jii la, a be doo le je la miŋ ye a loŋ ko a be wo le kanu la ka tambi nte ti. Ndeysaan. Bari a maŋ naa wo le saayiŋ. A ko a ye ko nte keemaa si a fele suwo kono, niŋ somandaa juuna a bota suwo kono, a buka naa, a ka tara n na dimbaa, n diŋolu i buka, i buka, i buka. A naata ko n lafita le pour miŋ si a tinna, ali ye ali diŋo dii n na, ŋa a futuu siti, ŋa a dii n keemaa la. Haa. Pour miŋ si a tinna a si ka jii naŋ suwo. Niŋ a tara ɲiŋ ne ka a tara a buka naa suwo. Ɲiŋ ne ka a muta a buka jii naŋ. He? Haa. Tinna a buka diŋo domo. Haa. A ko n lafita pour ali ye a dii n na, ŋa a futuu siti, ŋa a dii a la. Niŋ a ye wo, a ka contrat ko miŋ sign pour n na feŋo mu a fee, a ko n bi taa justice to, n be a bondi la. Feŋo ɲiŋ bee si ke n bee taa le. Ndeysaan. Bon, miŋ to musu la ɲiŋ wo le, kaatu i maŋ saayiŋ musu mu ɲiŋ. Naa ɲiŋ, saayiŋ musoo loŋ, saayiŋ musoo loŋ, fo foloo to musoo loŋ. Foloo to, a maŋ ke bii kuu. A maŋ ke bii kuu, a taaliŋo loŋ. Naa, a maŋ ke taaliŋo, ɲiŋ mu tooɲaa ti. Ok. Ok. A maŋ ke taaliŋo. Ok. Waatoo miŋ na, a ye sunkutundiŋo ɲiŋ samba naŋ, a be siiriŋ a keemaa buŋo, kewo ɲiŋ naata wo la, a ɲaa ye sunkutundiŋo dammaa doroŋ. A ketuta. Kewo maŋ, a be miŋ ke la. Kono a maŋ ketu. A maŋ ketu, a ye musoo kili naŋ de. Ite ye ɲiŋ loŋ muntoo le, musoo ye kumoo taa, a ye a bee seŋ a ye. Kewo ɲiŋ yita fo duuma. Ka woosi musoo ye ka a fo a ye a hakoo bondi a ye. A ko a ye ko hakoo bondi ti, a ko a ye ko ɲiŋ i be ɲiŋ futuu la, i be ɲiŋ ke la maaɲoo. Niŋ ɲiŋ ne ye a tinna i buka i dimbaayaa, a ko a ye ko i be ɲiŋ futuu la, i ye a ke maaɲoo ti. He? A ye musoo, a taata jee, i ye a faŋo taata i la account ka a foloo bondi jee, i ye futuu naafuloo ɲiŋ bee dii. Musoo ɲiŋ ka naa a la wo bita ma, a ka wo kili a baamaa la, a buka wo kili a too la. Bari wo sotoo maŋ diyaa, ɲiŋ bee taa la a naata kewo le ka a bee ke. Yes, n baadiŋ. Ok, n batu ŋa doo le soto telefonoo to jaŋ. Salaamu aleykum. Yes, i la kumakaŋo buka fenke, i kaŋo cikandi domondiŋ, aha. I niŋ baara, jumaa le kiliŋ mu? Aha, bisimilahi. Tana wo tana nteŋ. Ye, n be i moyi kaŋ, aha, i be programme lamoyi kaŋ. So, kodi fanaŋ maŋ ke, kodi fula le te i bulu walla saba? Non, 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 Gambia, nte ke maa soto mumee folo. Ko ɲaadi? Meŋ be keriŋ. Ok, ŋa a loŋ ite naata jeloolu la. Bari n ka i ɲininkaa, i ko i maŋ a soto foloo, walla ite ɲiŋ topikoo, ite daa te ɲiŋ topikoo to le? Nte maŋ a soto foloo, haa. Haa, ite maŋ a soto foloo, i ka muŋ ne batu? Haa, haa, bari, no, nte ka i ntelu la kuwolu le maleŋ foloo, inshallah, bari n fanaŋ hakiloo be a kaŋ, bari ɲiŋ koto ke meŋ, ɲiŋ meŋ taata layinoo kaŋ teŋ, haa, n fanaŋ moolu la kumoo ɲiŋ support kaŋ baake, baake, baake. Ɲiŋ meŋ be diyaamu kaŋ layinoo to saayiŋ teŋ. Haa, meŋ be diyaamu kaŋ layinoo to, ŋa meŋ dunta wo le kaŋ teŋ. Wo le mu, wo le mu, haa. Haa, kaatu musoo, niŋ i ye musoo ɲininkaa, tooɲaa fo a ye doroŋ, i ka a loŋ ko ite musu jelu le forcer la ite kaŋ, wala musu naani, i naata, i si tiliŋ noo. I ka a fo a ye billahi wallahi n be danne itelu to, n te doo ɲini na. Saayiŋ, ko meŋ be wo ɲaama, saayiŋ, niŋ i naata doo la wo kaŋ ko. Wo mu ɲankumayaa le ti de, jiki bonkotoo le wo ti. Ok, a baraka baake, a baraka, thank you. M batu ŋa doo fanaŋ taa, waatoo banta. A baraka, a baraka, a baraka. Saayiŋ m batu ŋa ɲiŋ doo taa, Mr. Sane fele a dunta, Buuba. Usman. Allo, Usman? Ok, Siise, ite i la microphone o mute n ɲe. Siise, Siise, i la microphone o mute, ŋa taa Buuba Sane yaa. Buuba. Buuba, i ka n moyi le baŋ? Aa, Buuba buka n moyi. Buuba buka n moyi. Smile Boy. Smile Boy ka n moyi le baŋ? Haa, n ka i moyi, n ka i moyi le. I la, yoo, Smile Boy, so ite pareeta, ite ye a jindi le kodi? Haa, nte ŋa a jindi, fo ŋa kewo yaama de, i ye tiliŋ musoolu ye de. I ye tiliŋ musoolu teema. I ye tiliŋ musoolu teema, i kana a fo musoolu n be danne ite dammaa, i naa fulanjaŋo. Hani, paa, a korosi baŋ. Kewo ka musu naanoo futuu, niŋ a ye a la musoo je kanoo saatee kono, a ka kuyaa i ye le de. Haa. Haa, a si musu naanoo futuu ɲaama, bari hani musoo, a la musu kiliŋo ɲiŋ. Haa. Wo be kanoo saatee kono, a ka kuyaa i ye le de. Kiiliyaa. Haa, a ka kiiliyaa le, nduŋ musoo fanaŋ a fo a ye kiiliyaa, nduŋ futuumaa fuloo, niŋ i maŋ kiiliyaa ɲoo teema, i la kanoo maŋ foor. Haa, fo i si kiiliyaa, waati na musoo doo miŋ ye a loŋ kewo kaŋ i ka i kiiliyaa, bari musoo doo fanaŋ la kiiliyaa bi jee, wo mu kuuraŋo le ti de. Wo le mu tooɲaa ti. So saayiŋ, n ko ite be Tubaabuduu jaŋ ne. Haa. Ok, misaali fee ŋa a je dindiŋolu naata, dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a be sanji 13, walla sanji 28, sanji 13, ka taa fo sanji 35. Bari ate maŋ futuu naŋ Gambia foloo, bari a naata futuu tubaabu musoo ye, anduŋ tubaabu musoo duŋ, wo maŋ lafi a ye feŋ laa a kaŋ, anduŋ ate niŋ wo maŋ diŋo soto, bari wo tambita diŋ sotoo ɲiŋ na le. So i ye a miira i se wo fanaŋ bula noo ko wo fanaŋ mu, bayiri niŋ i naata a je a be harijee ɲinoolu la misaali fee. Ka a je ko niŋ ɲiŋ musoo be futuu la le, donc ŋa harijeelu soto, ŋa n na kayitoolu soto, ŋa kuu kiliŋolu soto, i ye a je le. Bawo already a tandi le ko, nte moo doo futuu la, bari a taata Gambia, musu fula be a bulu walla musu saba be a bulu. A ka i nuu tubaabu musoo la, whereby niŋ waati wo waati niŋ musoo ɲiŋ taata holiday la, a la musoolu miŋ be Gambia, wolu ɲanta pretend na le ko i baariŋ kee le mu ate ti, misaali fee. Ayo de, wo keta nte faŋo, n na brother be spending a kafuɲoomaa miŋ na koridaa la. Kurusubi jee. Haa. Wo keta a la le, a ye musoo futuu bari luckily musoo ɲiŋ faŋo konto mu Siisee le ti. Musoo ɲiŋ kono se, kewo ɲiŋ kono se, bari kewo ɲiŋ be Angleterre jee. Haa. Angleterre jee faŋo to jee, London. Yes. Kewo ɲiŋ naata musoo ɲiŋ futuu, a taata ko tubaaboo ɲiŋ, a ko a ye ko n baariŋ musoo le be n na koridaa la. A tara niŋ musoo ɲiŋ ye diŋ fula soto, a ko a ye ko n baariŋ musoo be n na koridaa la, a keemaa banta le. Haa. Bari ate bi jee, komi a maŋ kewo soto daawo, a be sawara la ŋa a sabati, ŋa a jumeelu be sabati ko koridaa ɲiŋ. Siise, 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 i la microphone o mute, i la microphone o mute, Siise. Ok, Siise la, ok, continue, ite continue, Smile Boy, come on. Ok, musoo ɲiŋ, a ka dookuu tubaabu musoo ɲiŋ ye le, komi a la dookuu la, komi kewo niŋ a baariŋ kee la musoo, a ka dookuwo ke a ye wo le ɲaama. Haa. Bari, komi niŋ kewo lafita kuu la a niŋ a la musoo teema dammaa doroŋ, niŋ wo kotoma, wo niŋ tubaaboo ɲiŋ ka finti, i ye taa taama taama la saatee kono. Niŋ i pareeta wo ma doroŋ, a ye message o dii i noo kono, a ye wo niŋ tubaaboo ɲiŋ i si muru naŋ. Bari musoo ɲiŋ naata fo tubaaboo ɲiŋ a laata a la, tubaaboo ɲiŋ hani, musoo ɲiŋ ko kewo ye lafa ɲiŋ na, a maŋ soŋ dammaa doroŋ. A ka tubaaboo ɲiŋ, niŋ a ko tubaaboo ye dammaa doroŋ, wo feŋo ɲiŋ ka futa wo ma le, janniŋ i be a fo la monto 24 hours niŋ kodoo loŋ. Musoo ɲiŋ ko ke, musoo ɲiŋ labaŋ naata, musoo la wo diŋo a naata a ye a bee samba Angleterre jee. Sunkuroo niŋ kambaa. I be jee. Yala jamaa ka wo ke le, i ka wo ke le komi i darata ɲinindiroo walla kayiti kuwolu daa, walla komi niŋ i ye a je feŋo be musoo ɲiŋ bulu dammaa dammaa, bari wo maŋ ke la i la ŋaniyo to komi musoo ɲiŋ i niŋ a be ke la forever. I ka taa, niŋ i naata Afrika dammaa doroŋ, i ka musoo ɲiŋ je miŋ ye a loŋ ko i ka a futuu, i niŋ miŋ ye a loŋ ko i niŋ a si diŋo soto noo. Bari, ok, m batu ŋa taa, i ye ɲiŋ miŋ fo jee kummaayaata le, janniŋ m be programme baŋ na, m batu ŋa taa Aliou Manjaya. Aliou. Yes. I ye a miira ɲiŋ is fair to our women, puru ɲiŋ kamma la n ka tubaabu musoolu futuu, niŋ tubaabu musoolu taata fo ŋa, because niŋ i ye a je n taata Gambia ŋa kayitoo soto le fo ka baŋ. So, niŋ n taata Gambia n ka n na musoolu taa n ka i nuu, musoo miŋ ye a loŋ ko i niŋ a maŋ ɲoo je sanji 3, sanji 2. I ye taa Gambia, niŋ i niŋ wo faŋo be ɲoo je la, a be ke la waati kuntundiŋ ne ti, anduŋ i be i nuu la le. Is that fair to our women, for example? Ok, Pa, i ye a loŋ meŋ be keriŋ, kuwo ye duŋ feŋo to, wo be a tinna la ko kuwo beteyaata le. Ok, good. Wo le ɲiŋ ti ko, jamaa ye meŋ ko moolu duŋ ɲiŋ na, wo le ɲiŋ ti ko kayiti kuwo le, wo le siyaa jee. Walla kodi kuwo, bari wo kayiti kuwo ɲiŋ te wo soto, maa a yitandi ko i meŋ meŋ ke ka beteyaata le. Bari musoo meŋ ta i ye a futuu, sunna niŋ farila le, aniŋ moolu le siita, i la hakoolu bee naata. Yoo, tuma doo musoo la kalantaroo baliyaa kamma, walla a la fahamiroo daŋo to, a ye kuwo ɲiŋ taa je ko feŋ teŋ. Walla a la ɲaakoto maa a muta ko feŋ teŋ. Because tuma doo niŋ meŋ fo i ye a futuu, so bee maŋ ke naa teema. I know, kurumanfeeyaa, meŋ ko sunkutuyaa bee naa teema. Bon, hani a musu futuwo be a ye, meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, niŋ musu ɲiŋ ta i ye a taa, i ye a futuu, i ɲanta i be i la siŋo taa i ye a dii i la. Yoo, bari saayiŋ meŋ ka ke, comme ça i ye a fo ɲaameŋ teŋ, i ye musoo taa i ye a futuu, i niŋ a be siiriŋ tubaabuduu, i niŋ a be ɲoo kaŋ fo sanji jamaa. So, i meŋ ti suwo kono faŋ, miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata i foloo, fo i ɲanta hakoo taa la i bulu walla, i niŋ ɲiŋ doo fanaŋ naata, i ka bori ɲiŋ doo fo, i ka a borindi ɲiŋ doo ma. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. Aliou, 1 minute. Aliou, Aliou. Ok. Musa, 1 minute la jee, 1 minute. Mandinkoolu ka meŋ fo ko paate kuleŋo diŋo ye larinke kamuru bari domiyaa le buka kiliyaa. Ite ka jee le fo teŋ. Niŋ i ye paate kuleŋ diŋo je, i ka a miira ko larinke, niŋ larinke i ka a miira paate kuleŋ diŋo la. So, niŋ a tuma komi ite ye tubaabu musoo ɲini, niŋ a naata jee ko a ye tiliŋ ko i be tooɲaa le fo la. I la wo tooɲaa ɲiŋ ne be i la kayitoo buruka la. Niŋ i ye a fo de, i tawta le. Hani, ali tooɲaa doo be jee, niŋ ite faŋo tooɲaa, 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 niŋ i be tubaabu musoo ɲini jamaa, i ka a je ko musoo le mu African, niŋ i lafita ŋa futuu, niŋ i maŋ lafi, wo le mu tooɲaa. No, n ka nene, ŋa na kumoo baŋ foloo. Bari, i ye a loŋ niŋ i taata tubaabu musoo faŋo ɲini, niŋ a ye i ɲininkaa musoo be i bulu, i ka a ye haa, i te wo soto la. Wo mu tooɲaa le, bari a foloo baa saabu i ka meŋ ke to, wo, i ye a loŋ feŋo beteyaata, niŋ a beteyaata, m be siloo le jiibee la. Haa. Haa, m be siloo, haa. Socially, ka i bota Gambia meŋ kono, Gambia jamaa maŋ a muta feŋ ti saayiŋ. Hani musoo miŋ ye a loŋ ko a tuma doo a be understand, wo fanaŋ ka a je ko n na kayitoo be a bala. Haa. N ye kayitoo soto, ŋa dookuwo taa, ŋa a taa, ŋa a soto, a ye dookuwo soto, i ye kodi kene kono kiyaa te, walla maybe at the end of the day, ate faŋ miŋ naa la i ye musu doo bula. Wo ka a je ko m be interest baa si sabari a kaŋ. Haa. Bari i la interest kuwo bala, wo maŋ feŋo ka a beteyaata. Niŋ i naata misilimeyaa la karoo, for example. Niŋ i naata kaŋ, ali maŋ futuwo maŋ sara ate ma, i know, sariya la siloo la, wo maŋ ke futuu ti jee noo la. Wo mu kiliŋ ne ti. Fulanjaŋo, sariya meŋ ko wo le ɲiŋ ti ko niŋ i ye musu fula ɲini, i ɲanta i dii hakkoo dii la le a tembe fee. Bari niŋ i la kuwo faŋ bala faa wara, niŋ a tara ko i la ɲiŋ musoo musu fiŋ wala faŋo ti, i la suwo musu a te ke la feŋ, a te soŋ. I ka maaɲoo Lafita jee faŋo fo la, lafita jee faŋo fo la, niŋ i ko i be maaɲoo futuu la Gambia, musoo si a ke problemoo ti. Bari ŋa musoolu le faŋo je, minnu le ka tubaabu musoolu ɲini i keelu ye. Haa. Usman Bojang. Yeah. Ok, ali n soŋ ŋa Usman samba naŋ, ate ye a foɲo bi jee le. Usman, ite naa naŋ, Usman. Yes, sir. Yes. M be ali kontoŋ na baake niŋ Aliou. Moo kende. Programme interesting ta baake. Bari ŋa a miira niŋ i ye a jiibee. Haa, haa, n ko, ali la microphone mute, alitelu miŋ maŋ tara diyaamoo la, ali la microphone mute. Ok, Usman, carry on. Kaatu niŋ m be suwo kono, musoo be, niŋ i be ke, i be sawunde i la buŋo bula. Haa. Hani n ko, niŋ i ye musoo Gambia, sa fo i ko pam, n ke maa ko tuba musu koto kiliŋ to. Haa, wo le mu, haa, wo le mu, n ka wo le moyi le, haa. Alitelu, Dukara, ali la microphone mute ɲaa, alitelu miŋ be line to. Ok, please. Ok, carry on, Usman. I ye 7 years musu keebaa futuu jaŋ. Haa. I be a fo la baby. I ke la musoo kili a too la, a te ke la problem. Yeah. A ko i ka a fo musu keebaa ye baby. Yes. I ke la musoo kili a too la, a te ke la problem. I be taa Gambia, i ye a kooli, a ye n kana la, a ye doo je, a ye taa la moolu ye a ye batu jee. Bari niŋ i ye Gambia maaɲoo ɲiniŋ, niŋ i ko a ye baby musu keebaa, wo mu musu keebaa ye problemoo ti de. I ko ite musoo ɲiniŋ na Gambia, miŋ siyaata i la musoo ti 1 year, a ko i maŋ moo ɲiniŋ fo ɲiŋ moo kotoo. I ye tooɲaa fo. Haa, i ye tooɲaa fo de. A si a fo ite maŋ taa moo ɲiniŋ fo ɲiŋ moo kotoo. A ka a fo, a ka a fo a jiibee faa, a ka a fo a be a funa wo le ɲiniŋ a jiibee de. Feŋ buka buloo bee fo ɲiŋ duniyaa feŋo. Haa? We are not content with what we have. Ndeysaan, ndeysaan. Bari niŋ i ka a jiibee ko m bota cosaanoo le kono, m bota aadoo le kono, diinoo le be m bulu. Procedures le soto ɲanta taama la miŋ na. I mean, musoolu la ɲoo kiiliyaa faŋo kee la, mu reason le ka tara a kooma. Haa? I ye feŋ wo feŋ ke musoolu ye, i maŋ i jayi a kaŋ. As long as more than kiliŋ ne be i bulu, i te i jayi la. Haa. Hani kuuranta, i be laariŋ laaraŋ kaŋ, musu fula le be i bulu. Niŋ i wulita i naata a ko i ye paa, i be ɲaadii, i ka n ka pisara, a be a fo la n naŋ dawaa, n ka taa marché. Niŋ i ye la soto miŋ ye, i be wo problème o, i maŋ kuu noo, dimbaa le be a la, i maŋ a bula noo, i be musu doo le ɲiniŋ na, i ye a laa a kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Anduŋ, feŋ kotoo buka laa noo kutoo kaŋ. Niŋ musoo le ko m be tiliŋ na i teema le 100%, i ka i faŋo le neenee de. Niŋ keebaa doo be dookuwo la, a banta le seruŋ. Haa. Haa. I ye a fo. Haa. A ye musu saba, luwo i be a fo la jahannama dii, i maŋ tiliŋ, i maŋ feŋ ke. Haa. A be a kumoo la, kumoolu meŋ ka a moyi. A ka ko basa naani le saŋ, basoo, basoo naani. Haa. A ye wo dii musu saboolu la. Haa. A ka wo kiliŋ taa. Haa. Niŋ mina siŋo be a la buŋ kono, niŋ wo a ka salabasi kutoo taa, a ye a ke duuma, salabasi kutoo la. Haa. Kaari. Haa. Tubaabu moo la kutamaa la, toomaa la kutamaa. Haa, haa, haa. I ye salibasa kotoo bondi santo, i ye a ke duuma. Ko musu saboo bee ye a ke. Haa. A ko yaa, n ko, ali faŋo laata ko moo buka kutamaa laa, kotoomaa laa, kutamaa laa. I ka ha, wo kamma i ye a kumoo je, i ka a maa fo a ko, niŋ ŋa ɲiŋ kumoo moyi miŋ na, m be i daa fara la fo i toŋo. Haa. So, musoolu ɲanta miŋ loŋ na is, futuwo n na diinoo le ye a dii ko n ɲanta a ke la le. Niŋ a tara i be a la best try kaŋ ka ali satisfy. N ɲanta a loŋ na ɲoo fee le, n na ɲoo respect a kaŋ, n na ɲiŋ sonkamalee le bula. I ka soŋ miŋ bee la, a taata a naata kee la ɲiiɲante, kee la sotonte. I la kurutoo i ka ɲoo faa wo la. I mean, it's not the... Astaghfirullah. Haa. Woto musoolu ɲanta a loŋ na le miŋ mu n na aadoo ti. Aha. Kayiroo niŋ a taata buŋ kono. Tuma, ɲoo miŋ lafita naa la, wo diŋ si naa ke baraka, a ye ɲiŋ diŋolu bee maakoyi noo, niŋ ɲoo moyoo be ali teema. Bari niŋ musoolu kuyaata, a ka dindiŋolu faŋo le kalandi. Wo le mu tooɲaa ti. N na society kono, i ka a je bii, i ye a siyaata bii musoolu la. Wo le mu tooɲaa ti. Musoolu ɲanta i je la le ko itolu la taamoo be baŋ ne, i diŋolu niŋ bi naa le, harijee te kiliŋ na, niŋ i maŋ beŋ, i diŋolu maŋ beŋ. Jee naata finti kara doo la, amina ka mane. Wo le mu tooɲaa ti. Woto musoolu ɲanta i sabari la le. Kee nte sabari la de, moo te kee sabarindi noo la. Je, keelu maŋ ɲaŋ na i sabari la. Kee, paa, kee, i te kee ke noo la ko i lafita a la ɲaameŋ. Kee ka lafi le luŋ wo luŋ niŋ a fintita, niŋ a ye suntundiŋ miŋ je, a soto a maŋ a soto, a hamoo ka tara jee le. Jee loŋ problème ti nak. Musoolu le se kee tilindi noo. Tilindi noo niŋ ɲoo saboo niŋ sonkoo la. I be tilindi la noo ɲaadii le? I be kee je miŋ na. A bo naa naata suutoo. I naa a discuss. Bari niŋ i buloo kosaa kuu wo kuu la rek, a ka wajaba la. Bari doolu fanaŋ bi jee suutoo, niŋ i ko i be discuss noo maa la, i ka cufa i laaraŋ kaŋ ne, i sonkoo wuli. Eke, moo bee ka bala ke, bari tooɲaa ka tara sondomoo kono. Wo lemu tooɲaa ti. Samba samba ɲaa doo la, a be balaŋ ne bulu le, bari. Ɲaameŋ. A be malu la le, wo le ka a bondi wo jikoo kuriyaa. I ye tooɲaa fo. Walla i ye kee je kuwo la, i ye paa faŋo loŋ ko i ye a je le, i maŋ a ɲininkaa fereŋ. Sonkoo le i ye a kuwo maa, niŋ i maŋ a maa, I mean, a ka bo a to le. Wo lemu tooɲaa ti. Nte faŋ ŋa story je Bansaŋ. Action Aid driver loŋ. Hand side. Haa. A la musoo every year ka taa baamaa maakoyi maani katoolu la. Just to make it short. Haa. Saŋ doo sotota a baamaa maakoyi, mostly a ka 2 months le ke jee. Time around a taata 1 month a wo le ke jee, a be seyi la naŋ te keeriŋ. Haa. A seyita naŋ, a maŋ a inform, a naata a musoo tara a la buŋo kono. Kee taata dookuwo la. Haa. Biriŋ a dunta a kono, ite mu jamaa le ti, a ko a ye kaari baariŋ kee, a keemaa too, a ye wo le fo, a ye m baa fo, m maŋ lafi ka a too fo. Haa, kana a too fo. Kana a too fo. Haa. A ko a ye sii, a ye jio dii a la, a faŋo la buŋ kono, a ye miŋ, a ye diŋo mindi. Haa, a ye diŋolu mindi. Musoo, i bi jee, musoo ka a ye musoo kono, kolu konto ɲiŋ Sénégalais le musoo ɲiŋ ti. A dunta buŋ kono, a ka a teenaa. Kee ɲiŋ naata, a ye Sénégalais sunkutu tara laariŋ bagaasoo bulu. A ko a ye jamaa to miŋ, a ko a ye baari musoo, biriŋ a jiibee, a ko a ye baari musoo tante ɲiŋ, n na musoo loŋ. Musoo ko a wero le sawunta jonko wala a borita, hani bii moo maŋ a je. A la futuu musoo naata, a dunta, a kee kontoŋ, kee ye a ɲaamari pour a paa be kuma fo la, a maŋ feŋ fo a ye. Haa. A siita 30 minutes, a maŋ feŋ fo a ye, a taata doo la, a jiita a naata, a tara musoo ye buŋo bee topatoo, a ye jio dii a ye i kuu, a ye domoroo dii a la, a ye a domo. A ye cuuraayoo mala. Tili saba, a maŋ a ɲininkaa, kee sonkoolu ka kuwo bee ke, musoo maŋ a ɲininkaa. A taata n na friend doo, Pa Modu. Haa. A taata wo ye a dookuwo la, a ko a ye ka bo i la ŋa n foɲo jee noo. A ko a ye story bee explain a ye. Very good. Pa Modu tara musoo ɲaa ka diyaamu a ye, musoo ko a ye, paa, ko a ye, i tara miŋ na, niŋ ŋa buloo kosaa kunto, a sonkata. A be continuer la. Ko a ye n faamaa te soŋ na ŋa sii jee. A ka seeta naŋ, niŋ n be taamari seete, ko kaari hayi naŋ, ɲiŋ ne ye a kee niŋ musoo muta. Haa. Haa. Fanaŋ tam, i ko ɲiŋ ne la musoo ye a naa muta, a ko a ye still moolu be n den. Very good. Kee too kuyaata, musoo too kuyaata, dindiŋolu wolu bataata. Exactly. A ko a maŋ jara woto n naa ŋa sonka la. Haa. Je. Miŋ ɲanta siyaa la society kono. Usumani ye walaa daa maajaa, walaa daa kummaata baake. Haa. Bari musoolu maŋ miŋ loŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye buloo kosi kee kunto, i kee too kuyaa le, bari i kee too kuyaata daa wo daa, niŋ i ye ite too fo i ka a fo le, niŋ i ye i keemaa too fo i ka a fo, fo i maŋ a loŋ kaari keemaa. Be pare dindiŋolu fanaŋ, a ka wolu fanaŋ affect le. So, ɲiŋ ne ye a saabu niŋ n kamfaata hakilituwo beteyaata, haa. Député saatee kono. Because i taata campaign la daa wo daa pour ka palaasoo ɲini, i be i la alifaalu fo la ye. Haa ko, haa. So warata i be resign la, i be foɲo la. I be foɲo la le, wo lemu tooɲaa ti. Woto musoolu le ɲanta maakoyi la n na buŋolu ye diyaa. Nte de, niŋ n maŋ faa, naani ko futa la jee le de, i si n advertise. Je, i ka taa naani le, naani. No, wo siyaata le, naani siyaata le. Wa n buka kodoo ɲini pour ka a maaboo, nte ka a ɲini le pour n be musoolu ɲini la miŋ na. Ok, a baraka baake Usumana, a baraka n baadiŋ. A baraka baake Aliou. Aliou, ŋa saroo dii, suwo kuuta saayiŋ rek, waatoo banta. Yes, waatoo banta, waatoo banta. Usumana Boy, a baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, i fanaŋ bii ye programoo kummaayandi baake. A baraka baake. So, Aliou, a kumfaa doroŋ ŋa daŋ jaŋ. So, ok, a baraka baake, Ismail Boy, a baraka. A baraka doroŋ, Paa, m be moo bee kontoŋ na mennu ye a loŋ ko wolu le be lamoyiroo la, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be jiibee kaŋ, i te lamoyiroo, aniŋ mennu ye kuwolu ke n na. Haa de. Yoo, saabu duŋ, m baadiŋ musoolu, fo ŋa kuma fo meŋ maŋ diyaa i bulu, i si hakoo boyindi moolu ye. Haa. Bari kuma fo daŋ, kuma le meŋ ye a loŋ ko tuma doo a fo ko buka diyaa. Bari a kara ɲaa wo ɲaa doroŋ, ŋa ɲoŋ meŋ doroŋ ka ɲoo kalamutandi kuwo doolu la. Haa. M be i kontoŋ na, Paa, aniŋ moo bee, moo wo moo kewo, ali maŋ niyo sii la jee, tonbi, lookuŋ daa la ma. A baraka baake, Aliou, a baraka, a baraka, a baraka. Okay. Thank you so much. Thank you. Gambia Corner Radio. Radio be to kuma sene faalu ye. A ko ŋa a moyi le, i ko teŋ ne, hani ntelu daa te wo to. Kuma senunkoo le kuntindi ali ye, Gambia Corner Radio. Niŋ i lafita kibaaroo senoo duŋ moyi la, radio la. Niŋ i lafita kibaaroo koyoo duŋ moyi la, baba boy, radio la. Niŋ i lafita kibaaroo senoo duŋ moyi la, radio la. Niŋ i lafita kibaaroo koyoo duŋ moyi la, baba boy, radio la. Gambia Corner Radio. Bituŋ baadiŋolu, waatoo ye n dandi jaŋ ne la, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, fo niŋ Ala ye n bee niyo sii kacaa koteŋ na aramisa luŋo. Saama m be muruŋ na ali ye naŋ ne miŋ be keeriŋ. Walla moo be daa wo daa, ŋa ali muumee la bee tentu, ŋa ali jayi, ŋa kumandirilaalu tentu, ŋa i jayi. Niŋ ŋa kuma fo jaŋ, kumoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa moolu ye, ŋa ali hakoo daani. Bari m be miŋ ke kaŋ doroŋ, wo le mu ka diyaamu kuwolu la, kuwolu biri ye a loŋ ko wolu le mu n na sindimoolu ti. M be Aliou SK Manjang kontoŋ na fanaŋ, suwo kuuta ɲaa wo ɲaa, a fele m futata ɲiŋ temboo to. Radio Dookuwo mu waatoo le ti, walla atolu mennu ye a loŋ ko ali be lamoyi la, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, jiibeerilaalu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Fo niŋ Ala ye n bee niyo sii waati koteŋ na, ali abaraka baake, ali abaraka.